တိုင်မဲစတိုရီကိုအားပေးနားဆင်နေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဟုတ်ကဲ့ပါဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel ကနေပြီးတော့စာရေးသူစုံညိုရေးသားထားတဲ့တမလွန်နောက်ကေမှာနေရွေးဆိုတဲ့ဇလန်းလေးရဲ့အပိုင်းနှစ်ကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဗျဒီနေ့ရဲ့ဇလန်းလေးကိုတော့ကျွန်တော်နေလင်းကတင်ဆက်ပေးသွားမှာပါအန်ဒီယတစီတရေပြီကိုယုံလားယုံနေမယုံနေတော့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့သူများတွေအပြောစာအုပ်ဒီထဲမှာကျန်းစာတချို့ထဲမှာဖက်ရတော့ရှိတယ်လို့ပဲဆိုကြတယ်ဒါရီယာဂမီယာနဲ့ပတ်သက်တယ်ဆိုတော့လေအတော်လေးတော့ပြောရခဲ့တယ်။ဒါဆိုတမီးကရောတမီးကတော့ဝိညာဉ်ကိုပဲလက်ခံတယ်။အတူတကယ်ပုံပိတ်တာအဆင်ဆိုတာတော့ဘာလို့ဆိုလို့မသိတော့ဘလို့လက်ခံရမလဲမသိဘူးအန်ဒီရဲ့ပိတ်တာဆိုတာကမကောင်းမှုအကုသို့ကိုလှုပ်ပြီးတည်လို့နဲ့မကောင်းတဲ့ဘဝရောက်တာလေပိတ်တာဆိုတာစားရမယ့်တောက်ရမယ့်ဘုံမိပံမဲ့တဲ့နေစရာမရှိအဝိစားမရှိတဲ့ဘဝလို့အန်ဒီကတော့ဆိုလိုချင်တယ်အဲ့ဒီပိတ်တာထဲမှာမှတစီတရေနှင်းစာဘလူးတွေတွေပါတာပေါ့အန်ဒီကတင်မကျွမ်းကျင်တော့မပြောတတ်ပါဘူးမိမတွေဆိုတာဘေးရင်နက်ခက်ကအစတရေတစီအကြောင်းပြောရတာမှာအင်မတန်စိတ်ပါဝင်စားပြီးတော့ရှိတာမရှိတာအပါထားလို့ဒီအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်လာရင်ပြောရနားထောင်ရတာကိုလည်းသဘောကျလို့နေတတ်ပါတယ်ပိတ်တာမှာအစင်အစင်ရှိတယ်တဲ့ပထမအစင်ကကုသိုလ်ကောင်းမှုတော့ရှိပါရဲ့ဒေါသကြောင့်ပစ္စည်းဥစ္စာဒါမှမဟုတ်တခြားအကြောင်းတစ်ခုကိုဆွဲလန်းမှုကြောင့်သိရင်ပိတ်တာဖြစ်တယ်။အဲဒီအစင်မှာသူကကံမွာစာရကုတို့ကြောင့်ကံမစိတ်ရဲ့အစွမ်းတက်တီတော့ရနေတဲ့။ဥပမာသူ့ကိုယ်သူလူယောင်ဖန်ဆင်းနိုင်နေ၊ဘုံမိမံဖန်ဆင်းနိုင်နေဆိုတဲ့နာနာရုပ်တွေရတယ်လို့ပြောတာပဲ။ဒုတိယအစင်ကတော့အောက်တန်းကျပြီးတော့ဘာကံမတိတ်တိမှလည်းမရှိ။စားရမယ်တောင်းရမယ်ဘဝမှာနေရတာလေ။တမီးကတော့တခုပဲစဉ်းစားမိတယ်။လူဝဲဖြစ်စေ၊တိရစ္ဆာန်ပဲဖြစ်စေ၊ရုပ်ကိုမှီခိုနေကြတာလေ။ဒီနေ့တည်ပြီးဆိုရင်ကျုပ်ကိုနန်းခွာကျုပ်ကိုဆိုပြီးတော့နာမည်သွားကြတာအဲ့ဒီနာမည်ကဝိညာဉ်နဲ့စိတ်တွဲပါသွားတယ်ဒီကနေ့စိတ်နှုတ်အန်ဒီတို့စားတောက်နေကြတာရုပ်ရှိလို့စားတောက်နေကြတာလေရုပ်မရှိရင်စားဖို့တောက်ဖို့မလိုပါဘူးဒါကြောင့်တချို့ကပြောကြတယ်ရုပ်တရားကိုစိတ်တရားကနိုင်နေအတ္တတဝက်ပြုတ်ပြီလို့ပြောကြတယ်လေထားပါတော့တည်တဲ့လူဟာသူ့နဲ့ဝိညာဉ်ပဲတမလွန်ကိုမကူးခင်စကြရှိနေတော့အဲ့ဒီဝိညာဉ်တွေနန်းနေတဲ့စားဖို့တောက်ဖို့လိုလေးလားရုပ်မှမရှိလို့လားဗျာအဲ့ဒါတွေကနိုင်ငံရေးတစ်ခုကိုကင်တွေရခက်တယ်လို့အကောင့်တွေမမြင်တော့လေကင်တွေရခက်ပြန်တယ်ကွအမီးပြောတာအခုမှစဉ်းစားမိတယ်ရုံးမရှိတဲ့ဝိညာဉ်တွေနန်တွေကစားဖို့တောက်ဖို့ဘယ်လိုတော့မလဲနော်ဒါဆိုအောက်ဆင်ပိတ်တာပုံမှာရှိတဲ့သစ္စာတရားတွေကအစားအသောက်ရှာဖွေစားသောက်မှုဆင်းရဲတယ်ရှာဖွေစားသောက်ရတယ်ဆိုတာဟုတ်ပါမလားဒါတော့ပြည့်ပြည့်စုံစုံဆွေးနွေးလို့မရဘူးလေအခုအရေးကြီးတာကိုစနေထုံးကနှင်းပြူကိုတွေးခဲ့ပြီလားမတွေးခဲ့ဘူးဆိုတော့ပဲအဖြေရှာရမယ်အန်ဒီယုံနာမယုံနာတော့နောက်မှာပေါ့တမီးကနှင်းပြူကိုဘယ်လိုယူဆလဲကိုစနေထုံးဝန်ခံပြီးပြီပဲနှင်းပြူဟာဝိညာဉ်အန်ဒီပြောသလိုဆိုရင်ပိတ်တာပုံပထမအဆင့်မှာမကျွတ်လွတ်သေးတဲ့ဆွေးလန်းအားကြီးမှုနဲ့တီးနေတဲ့ဝိညာဉ်ပဲဖြစ်မယ်။တိတ်ခွေရဆိုတော့သူဟာနှင်းပြူကိုရှာခဲ့မှာပဲရှာတွေ့လို့လေညားပြီလားမသိပါဘူးကွယ်။အန်ဒီကလည်းပုတ်ပေါက်ချက်ဘယ်လိုလို့လူနဲ့ဝိညာဉ်ညားမှာလဲ။ဟဲ့စိမ့်ရဲ့သူတို့ကိုသူတို့လူရောင်ဖန်ဆင်းနိုင်တယ်လေ။တရိစံရောင်ဖန်ဆင်းနေတဲ့ကမ္မစိတ်ကြီးအစွမ်းရှိတယ်။ဒီလိုပြောတယ်မို့လား။ဒီလိုသူကလူရောင်ဖန်ဆင်းပြီးတော့ပေါင်းသိနေရင်အန်ဒီကတော့လေနိုင်ငံကြားလာတဲ့တရေကောင်တွေစုံကားတွေကြည့်ပြီးတော့အတွေးချော်သွားပြီးထင်ပါရဲ့။အဲ့အရာတွေကမဖြစ်နိုင်ပါဘူးအန်ဒီရဲ့။ဘူးကက်ချင်တာဘူးကက်နိုင်မယ်။ဝိညာဉ်ဆိုတာတော့ယုံပါတယ်။လူနဲ့ဝိညာဉ်ပေါင်းသိနေတယ်ဆိုတာကတော့အေးလေအန်ဒီကသမီးနဲ့ဆွေးနွေးတာပါ။အနိုင်ထက်ညင်းဖို့တော့အဆင်မကူပါဘူး။အော်ဆွေးပါအန်ဒီ။သမီးကလည်းဒါကိုအခြေတင် argument လုပ်တာမဟုတ်ပါဘူး။ဟိုဒီဘေးလုပ်နေတာလည်းမဟုတ်ပါဘူး။ဟိုစည်ရင်ထဲမှာရှိတဲ့အတိုင်းဆွေးနွေးမိတာပါ။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တားဟိုတော့အရေးချေကြည့်ရအောင်မယ်။လှူထားလို့တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့။ဒီတဲ့ပုံမပြောမိကြပဲ။အဲ့ဒီနေ့ကအောင်သူနဲ့ဘာတွေပြောကြတယ်မသိ။အောင်သူပြန်တော့စနီးရဲ့မျက်နှာဟာထူးထူးရှားရှားရှင်ပြလို့နေပါတယ်။ဒေါမြင့်ကျူရဲ့စိတ်ထဲမှာအချိန်တိုင်းဥက္ကမော်ထုံကနေရာယူခဲ့ပြီးမြေစနီးထုံနဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွေ့အကြုံကလည်းဝင်နေပြန်ပါတယ်။စနီးဟာသူထင်ရမြင်ရကိုစွလုံးတက်ပြီးတော့အခုလေမအံ့မရတရေတစီအိမ်ခေါ်ပြီလားမသိပါဘူးအိမ်ထဲကိုဝင်ခွင့်မရလို့ချက်ထဲမှာပဲထားသလားအခုချိန်မှာသူမဘေးမှာတော့ဥခိမော်တော်ရှိစီခြင်းပါလေသူရှိမယ်ဆိုရင်တော့အကြံဉာဏ်ရမှဖြစ်ပြီးတော့ကိုမော့ကိုပဲဒေါသတွေလည်းထွက်မိပါလေငွေစဲသိန်းနောက်လေးနဲ့ကြက်ညာရသလားလို့စိတ်ဆိုးမိသလိုတစ်ဖက်ကအတွေးကလည်းကိုမော့ငွေစဲသိန်းနောက်ကိုလိုက်နေတာဟုတ်မှဟုတ်ပါမလားလို့လည်းတန်ရတွေပွားမိပါလေကူမောဟာကြီးလာမှတော့မိမနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြီးမိုက်တော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူး။သူလို့ချင်းအလွယ်လေးနက်ကလေးသွားရှာမလား။စီပွားရေးအတွင်းက
ထွန်းထွန်းလိုမော်ရီကလေးတွေကိုရှာမလားရုပ်စွာဆုံးဘေးနားမှာအတွင်းရမှုလေးဆွေစဉ်ထွန်းလင်းရှိတာပါဒါပေမဲ့ဒီနေ့အချိန်ထိကိုမော်ဟာလုံးဝကင်းရှင်းခဲ့ပြီးအနှံ့ထွက်ခြင်းတော့မရှိခဲ့ပါဘူးရောက်တဲ့ရရအတွေ့တွေကိုမတွေ့ကောင်းပါဘူးသူမဆုံးမပြီးတော့စနေကိုတွေ့ပြီးတော့ဖုန်းထဲမှာမင်းပြေဘာတွေမင်းတလဲလို့မင်းမြန်ကြည့်ပါတယ်စနေကရီချဲချင်းနဲ့အဖေကတောင်ကုန်မှာကောင်မလေးတစ်ယောက်နဲ့လက်ထက်ဖို့ရည်စူးထားတဲ့အကြောင်းနောက်တီးနောက်တော့ပြောလိုက်တော့တော်မြင့်ကျူစိတ်ဆိုးပြန်ပါတယ်စနေငါကမင်းပြေအတွက်စိတ်ပူနေရနော်မင်းရှွန်းနှောင်းနှောင်းလှုပ်တယ်မမီမကြိုက်ဘူးအမှန်ကိုပြောစမ်းအမှန်ပြောရရင်လေဖေဖေကသူ့ရဲ့ငွေတွေပြန်ရနေပြီတဲ့တစ်ဖက်လူကိုတရားဆွဲလို့စိတ်ဆွဲတဲ့မဆွဲတဲ့စဉ်းစားနေတာမကြခင်ပြန်လာတော့မယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ဒီလိုလှုပ်စမ်းမှသားရဲ့မိမိစိတ်ထဲမှာအေးသောပုံရပြီးတော့မိမိကိုကြည့်ကစိတ်ထဲမှာလည်းမကောင်းလာပါဘူးမိမိမတည်ဒီလို့ပါလှုပ်ဝဲထားတဲ့အကြောင်းကတနေ့မပေါ်တနေ့တော့ပေါ်မှာဖြစ်ပြီးအဲ့ဒီတော့မိမိဘယ်လိုနေမလဲဖခင်အတွက်ရောမိခင်အတွက်ပါစိတ်ထဲမှာဝမ်းနေမိပါတယ်ညနေမှာတော့မိမိကိုဖျားလိုက်ပို့ပေးခဲ့ပြီးတော့မိမိပါစိတ်မှပါပါတယ်စနေ့အတွက်မိမိကမတက်မတာဖြစ်နေရပြီးစနေ့ကိုမိမိပါဖျားရှိကိုဖို့ခေါ်ပါတယ်စနေကခေါင်းကိုခါပြပြီးတော့ကားထဲမှာပဲနေခဲ့မယ်လို့ပြောလာပါတယ်။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်မိမိဖျောင်းတွေဖူးနေတာတွေ့ရတော့တော်တော်လေးကိုစိတ်ကြည်သွားပြီးတော့မြို့ရဲကိုပတ်ပါရမီအေးဆန်ရှင်မှာအေးစင်းတော့ပြီးတော့ကဘာအေးဖျားလက်ပဲရောက်လာပြီးမိမိဟာအင်းအားနတ်မှာရှိတဲ့ကစားခွင်းလေးတစ်ခုကိုကြည့်ပြီးတော့ဝင်းရအောင်လို့ပြောလာပါတယ်။ဘာလဲမိမိကတငယ်ပြန်မလို့လား။စနေဟာပြုံးစားစားနဲ့စားလိုက်ပြီးမယ်မိမိစိတ်ကြိုက်ဖြစ်စီဖို့ကစားခွင်းနဲ့ဝင်ခဲ့ပါတယ်။အမြင်တော့မှထိုင်လေးရှိတဲ့မိမိနဲ့စိမ့်တို့ထွက်သွားပြီးတော့ဖျားရှင်မြင်တော်တက်ဖို့စိတ်မပါတဲ့ငနေကောင်တွေဟာကစားကွင်းထဲတော့လိုက်လာပါတယ်။ကြည့်ရအောင်ပြောတာမိမိတကယ်ကစားပြစ်တာကစနေနဲ့စိမ့်ရယ်ပါ။ဖက်ဆန်အကုံခနာကမိမိနဲ့စနေပါ။နှစ်ယောက်သားကစားလိုက်တာငွေ1000ကျော်လောက်ထိသွားပြီးတော့တိတ်ကားစီတယ်ဝေဟင်ရထားလေးစီတယ်တနက်ပြကြတယ်။တခြားကစားနည်းတွေလည်းစုံလို့ပါပဲ။စိမ့်ဟာအတော်လေးကိုပြောနေပြီးတော့တခါတလေခလေးလေးတယောက်လုံးလက်တွေမြောက်ကခုံဆွာခုံဆွာနဲ့အော်နေတက်ပါတယ်စိတ်ကြည်နေလို့ကားစီပြန်လာတော့မှောင်းနေပြီစနေတို့နေတဲ့ပါရမီလမ်းတွေကတိတ်ဝေးလာတာတော့မဟုတ်ပါဘူးဟဲ့အမလေးကားတော့ခန်းထဲမှာထိုင်မလို့လှုပ်လိုက်တဲ့မိမိဟာအလန့်တကြားနဲ့စနေကလည်းကားတော့ကိုထိုးနေရကဘာလို့လဲမိမိဒါရေမိမိဒီနေရာမှာထိုင်နေတာလေတယောက်ယောက်အထဲကနေအပြင်ကိုထိုးထွက်ပြေးသလိုပဲဩလေတို့တာဖြစ်မှာပေါ့မဟုတ်ဘူးကွာလူတယောက်ကပုတ်သက်ထွက်ပြေးတဲ့အတိုင်းပဲစိတ်ချင်လို့ပါအမေရေစနေဟာဒီလောက်ပဲပြောပြီးတော့ကားဆက်ကိုနှုတ်ပြီးစိတ်ကနောက်ဖက်မှာထိုင်လိုက်ပါတယ်ဟမ်ဘာလို့လဲစိတ်ရဲ့ပုတ်စော်နေလိုက်တာလုတ်ပြန်ပြီဘာတွေဖြစ်နေရလဲအန်ဒီမနေဘူးလားဟင်အန်ဒီတော့ဘာနဲ့မှမရဘူးစိတ်ရဲ့နန်နေအန်ဒီရဲ့စိတ်မအောင်နိုင်တော့ပဲရိုက်နေလို့ပဲဆိုတော့ကားတကားကိုဖွင့်အပြင်ကိုခေါင်းထုတ်ပြီးတော့တရွေထွေးလိုက်ပါတယ်အမလေးဖြစ်ချင်တော့ခြေတစ်ဖက်ကပါအပြင်ကိုထုတ်ထားမိပြီးစိမ့်ကတကားကိုပြန်ပေးအပြင်ကပါတစုံတယောက်တွန်းပစ်လိုက်တယ်လို့ကားတကားကအားနဲ့ပိတ်သွားပြီးတော့ခြေတော့ကိုတာတာလေးယုတ်နေတဲ့စိမ့်ရဲ့ခြေတော့ထိသွားခဲ့ပါတယ်ဟင်စိမ့်ဘာဖြစ်တာလဲခြေတော့ဟာပြဿနာပဲတာကြည့်လိုက်ပါဦးကွယ်စိမ့်ဘာဖြစ်သွားလဲလို့စိမ့်ဟာမျက်လုံးလေးမှိတ်ပြီးတော့တကြွကြွနဲ့ညင်းနေရှာပြီးစနေကစိမ့်ခြေတော့လေးကိုလာကြည့်ပါတယ်တော်မြေဖက်နယ်လေးတစ်ဖက်ကကြွကြသွားပြီးတော့စိမ့်အတော်နာသွားလားနားရနေတဲ့တိတ်မနေနဲ့တော်မြေဖက်နယ်ကလေးနဲ့တို့စိမ့်ရဲ့နုနယ်နေတဲ့ခြေတော်ဖူးဖူးလေးကိုကားခုံလေးပေါ်စနေတင်မိလိုက်ပါတယ်အာတုံအာနာပြစ်သွားတဲ့စိမ့်ကကိုစနေရဲ့ခရခရနော်စိမ့်တော့ငရဲတွေကြီးတော့မှာပဲတိတ်နာနေလားဟင်တကားဆုံးနဲ့ခြေကုန်းနဲ့ညက်ပြီးတော့ဤသွားတာပါဒါဆိုအင်းရောမှစိတ်တဲ့ပဲကို့မှာစိတ်ဆွမ်းကောင်းရှိတယ်ကွာကားထွက်လာပြီးတော့ဘိန်းလိမ့်လို့လင်းကားခိုက်လောက်ရောက်တဲ့အခါမှာကားတကားလုံးမှာတော့အမွှေးနဲ့နေဝင်လာပြီးတုံးရောက်စလုံးရားလိုက်ပါတယ်။ဟေးမွှေးလာကြီးလားဘာနဲ့ပါလဲ။စောင်းတွင်လေအဝင်အေးမှာစလို့စနေဟာပါဝါမှန်နေပါဝါနဲ့မှန်နေကိုပိတ်ထားပြီးတော့မွှေးကြံရင်နဲ့ရင်းနှင်းကလမ်းမေးဝေးရကလာတာတော့မဟုတ်ပါဘူး။ဟုတ်ပါရဲ့အန်ဒီရေမွှေးလိုက်တာရှင်မွှေးနဲ့လည်းမဟုတ်ဘူး။တနကားနဲ့ပုံနာနဲ့လည်းမဟုတ်ဘူးနော်။အမွှေးတိုင်နဲ့လည်းမဟုတ်ဘူး။မွေးတာဘာနဲ့မာလေအဲ့ဒီအချိန်မှာပဲအမတ်မတင်ကားကတစုံတယောက်ကစတီယာတိုင်းကိုဆွဲလဲလိုက်တယ်လို့ခါထွက်လို့သွားပြီးတော့ကားဦးလေးကလမ်းဘေးပညာပလက်ဖောင်းစီကိုဆွဲသွားပြီးအဲ့ဒီကနေဘယ်ဘက်ကိုဆွဲသွားပြန်ပါလေဟဲ့ဟဲ့လို့လို့ကြပါအောင်အမလေး
ပထမအော်တန်ကဒေါ်မြင့်ကျူဖြစ်ပြီးတော့စနေဟာမနေကြီးစီရိုင်းကိုထိရပြီးတော့ဘရိတ်ကိုအုပ်လိုက်ရပါတယ်ကားကောင်းကညာဘက်ပလက်ဖောင်းပေါ်ထိုးတက်သွားပြီးတော့ကားရဲလို့သွားပါတယ်စိတ်ကတော့မျက်လုံးလေးပြူသားနေဘာအော်လို့အော်ရမှမသိစနေကတော့လေတချဲမှုတ်ထုတ်လိုက်ပြီးကန်ကောင်းလို့သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာအတွေးတွေနဲ့ချီရီဆုလာပါတယ်မမေမမေဘာဖြစ်သွားသေးလဲသူ့ရဲ့အမေကိုဒေါ်မြင့်ကျူကတုံတုံရင်ရင်နဲ့ပြန်ဖြေပြီးတော့စနေဟာခေါင်းကိုရင်းလိုက်ပါတယ်သူ့ရဲ့တသက်တာမှာကောင်းမောင်းတဲ့နေရာမှာဒီလိုကြုံရင်းကပရမဆုံးရင်ပါဟုတ်စိမ့်ကရောစိမ့်ပြင်လေနှလုံးရက်သွားလာထင်ရတယ်ကန်ကြီးလိုပဲကိုစနေရဲ့ကားညာဘက်ကနေဘဲဘဲရွှေသွားတာဥက္ကလာကကားစည်းလိုက်တော့တေးပြီပဲအခုညာဘက်ကိုကန့်လန့်ပြက်တက်သွားတာနောက်ကားသာလိုက်ဝင်တိုက်မိမှာကိုလေအဲ့ဒါတွေးပြီးတော့ချွေးပြန်သွားတာကွာတကယ်ကိုကန်ကောင်းလို့တားရဲ့မင်းတခါမှဒီလိုမျိုးမဖြစ်ဘူးပါဘူးဟုတ်တယ်မမေတခါမှဒါမဖြစ်ဘူးမင်းကယူမယူရလားအာမမေရတယ်မင်းစဉ်းစားကြည့်လေအနံ့ပေါင်းစုံရတယ်စိမ့်ရဲ့ခြေတော်ထိခိုက်သွားတယ်အခုလေကောင်းမောင်းနေရင်ကဘာဖြစ်တယ်မသိဘူးလေအဲ့ဒါတားနဲ့ဘာဆိုင်လို့လဲဒါဖရာတရားနဲ့မှမနေတာဒီတော့လှုပ်ချင်တဲ့လူတွေကတားကိုမမေတို့ကအဲ့ဒါခက်တာပဲဗျအခုဖြစ်တာစိမ့်ရကျွန်တော်ပခုံးကိုတားကြီးတွန်းလိုက်လို့အာကိုစနေရေမဟုတ်ပါဘူးစိမ့်ရနောက်ပြီးတော့အตาလေးပဲထိလိုက်တာပါကဲကဲကဲပြောမနေကြနဲ့မမေဖရာအာယုံပြုတ်ပြောဖះစာရီရွတ်လမ်းမယ်။ဒါလေကားကိုပြန်မောင်းတော့နော်။မိမိဟာဖះကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဖះကုံတော်ကိုဘကိုဟုတ်တော်ရှိမဟုတ်တော်ရှိအန်ဒီရဲ့ကင်းစီပေါ်ကားအတွင်းရန်တစ်ခုလုံးကိုလည်းစိတ်ပတိနဲ့ဝေယံလိုက်ပါတယ်။သူ့ရဲ့သားကိုလည်းပါဇက်ကကုံတော်ရွတ်ရင်နဲ့လက်ဖွားနဲ့ခေါင်းကနေအောက်ကိုရောက်တဲ့အထိသုံးချက်တက်လိုက်ပါတယ်။အဲ့တော့ကိုစနေကကြည့်ပြီးတော့ဟဟပပရီလိုက်ပြီးအမေတို့များအယူသိလိုက်တာလို့ဒါပေမဲ့စနေသိပါတယ်အဲ့ဒီကြဘသူလက်ချက်လဲဆိုတာတအံ့မသိပေမဲ့သူ့ကိုပဲချိန်မိတာပါနှင်းဖြူငယ်ဝိညာဉ်ဇုံးမလေးနှင်းဖြူငယ်ပဲဖြစ်မှာပါအိမ်ကိုပြန်ရောက်တော့စနေဘာမှမဖြစ်ပေမဲ့အမျိုးသမီးနှစ်ယောက်ကတော့ရှင်တုံမပြေသေးပဲလမ်းကျောက်တာထုံနေထုံနေဖြစ်နေတဲ့စိမ့်ကိုလည်းစနေတွဲပြီးတော့ပို့ရပါတယ်သူ့ရဲ့ပကုံးကိုစိမ့်ကတိုင်းဖက်ပြီးတော့စိမ့်ရဲ့ပကုံးသားအောင်သူ့ရဲ့ကြိုးပြင်သားအီအီလေးကိုစနေကတိုင်းဖက်ပြီးအိမ်လေးကိုဝင်လာခဲ့ပါတယ်နေရုံမီးအောင်အမအကဲကဲကြည့်မိသူသာရှိမယ်ဆိုတော့လူငယ်နှစ်ယောက်ရဲ့စိတ်လိုရှားနိုးကြွနေမှုကိုတွေ့ရမှာပါစနေဟာမျက်နှာမထားတတ်တယ်လို့ရှိနေပြီးစိမ့်ကတော့ရှက်သွေးလေးတွေကြွားလို့မျက်နှာလေးကလည်းနေမြန်လို့နေပါတယ်စိမ့်ကမျက်နှာလေးငုံသွားပြီးတော့စိမ့်ကိုဧကန်းကပလက်ကလက်ထိုင်တလုံးမှထိုင်ခိုင်းပြီးသူ့ရဲ့မဟာကျော်လင်းစည်းကြီးဖြစ်တဲ့လင်းစည်းတန်ကြီးလင်းစည်းနဲ့စိမ့်နာသွားတဲ့ဒဏ်ရာကိုတယူးတရလိမ့်ပီလိုက်ပါတယ်မင်းငုံနေတော့ကြီးတော့မှာပဲကိုယ့်ဟာကိုလိမ့်မယ်ဆိုလဲကိုစနေကမရဘူးဩစိမ့်ရလေစေးဆိုတာကိုကိုတိုင်မလင်းအောင်လေသူများလိမ့်မှပျောက်တာစိမ့်ရဲ့ခန်းစားချက်တော့မသိမိမိရဲ့ခန်းစားချက်ကတော့ရှင်နေမှာစိမ့်ခိုဝင်လို့နေပါပြီနှင်းဖြူကိုချစ်ပေမဲ့လုံဝအုတ်တုံပိုင်ဆိုင်တဲ့အကောင့်ထဲရုပ်ပိုင်းကိုမပိုင်ပဲအငွေ့နဲ့ပဲချစ်နေရပြီးတော့စိမ့်ဆိုရင်တော့စိုးစိုးကပွေးပက်ခဲ့ရတဲ့အထီးတွေကြောင့်ရှင်နေအထိခန်းစားရတာကိုနှစ်သိမ့်ကျင်းနေလို့နေပါတယ်ဒီတစ်ကြိမ်တော့နှင်းဖြူနဲ့တွေ့ရတာချက်နေမှမဟုတ်ပဲနဲ့အမတန်တာယာလာတဲ့ရွာလေးတရာမှာဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီရွာလေးကလူတွေဟာပြုံပြုံရွှေရှင်မရှိမျက်နှာတွေကြီးတွေနဲ့ရှိပြီးဖြူဖဲ့ဖြူရောအတက်မရှိလာတဲ့လူတွေမျက်နှာမျိုးတွေပါသူတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တွေဟာအငွေ့အသက်လူတွေဖြစ်နေပြီးတော့စနစ်စိတ်ထဲမှာလည်းလန့်နေပါတယ်ဒီကြားထဲမှာစုံပါသွားတဲ့ဆွေမျိုး၃-၄ယောက်နဲ့စနစ်တို့တိကျွမ်းထားတဲ့လူတွေကိုတွေ့ရပြီးသူတို့တွေဟာစနစ်ကိုတွေ့ပြီးမှပြန်လည်နှုတ်ဆက်ခြင်းမရှိမသိတယ်လို့ပဲနေကြပါတယ်ဟိုဘက်မှာတော့မြေကြီးတစ်မြေရှိပြီးတော့အဲ့ဒီမြေကိုဖျက်တမ်းသွားလာနေကြတဲ့လူမဲကြီး၃-၄ယောက်နဲ့ဖြူဝင်းနဲ့ငွေအောင်အစင်းရှိလာတဲ့အတန်းလေး၃နဲ့ကအဲ့ဒီရွာကလူတွေကိုရွေးချယ်ခေါ်ဆောင်သွားတာလည်းရှိပါတယ်သူတို့ကဘသူတွေလဲလာခေါ်သူတွေကိုမေးလိုက်တော့သူမေးတာကနှင်းဖြူကိုပါနှင်းဖြူကသူ့ကိုတီတီစွာနဲ့ကြည့်ပြီးတော့အကိုနှင်းဖြူနဲ့နေမလားနှင်းဖြူနဲ့နေမလားလူပြည်မှာနေမလားနှင်းဖြူနဲ့နေဘယ်မှာနေရမှာလဲဒီမှာပဲလေကြည့်ဘလောက်များတာရလဲအာမနေချင်ပါဘူးဘယ်နေချင်မလဲကိုကောင်မရှိနေတာဟုတ်နှင်းပြူဘာလို့ညာအဲ့လိုလှုပ်ရတာလဲရှင်ကြီးတို့အသေးတတ်တာလေကံကြီးလို့မသေးတာနော်အဲ့လိုမလှုပ်တတ်ဘူးလေနှင်းပြူရဲ့ကိုဟာစိတ်နဲ့ဘာမှဖြစ်ကြတာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမလှုပ်ရဘူးကြည့်ပါလားဒီဘက်ကျတော့နှင်းပြူတဲ့ဟိုကျတော့စိတ်နဲ့ရှင်ကြီးမကောင်းဩအဲ့ဒါကခေလျောက်ခေါ်တာပါကွာကိုရိုးခင်မှာတယောက်နဲ့တယောက်ခင်မင်ပြီးဆိုရင်အဲ့လိုပဲနမေအပြားဆိုပြီးတော့ခေါ်လာလေ
မကြိုက်ပါဘူးအဲ့လိုမခေါ်နဲ့သူနဲ့လည်းစကားမပြောနဲ့ခက်တာပဲကွယ်ခင်မရှိတဲ့ချေးချားလာတဲ့ဝိညာဉ်မာလေးနဲ့စကားပြောတာတိတ်ကိုစိတ်ပင်လွန်လာပါတယ်သူတို့မိမတွေကရှေးတွေကတော်တော်လေးကိုတဝင်တူကြတာပဲနင်းဖြူဘယ်လျှောက်သွားနေရလဲနင်းဖြူကိုလိုက်ရှာနေတာနင်းဖြူစိတ်ညစ်လို့ကိုယ့်နေရာကိုပြန်နေလေဟိုမှာဆွေမျိုးတွေကရှိသေးတာ哦အဲ့ဒီလိုလွယ်လွယ်ကူကူသွားလို့ရလားနင်းဖြူတို့ဘောမှာလွယ်လွယ်ကူကူပဲသူဟာနင်းဖြူကိုမကြည်မနဲ့တလို့ဖြစ်နေပြီးတော့နင်းဖြူရဲ့ဆက်ဆံပုံကလည်းချစ်သူအသွင်မပေါက်ဖဲနဲ့တစိမ်းဆက်နေပါလေသူကနင်းဖြူကိုကြိမ်မဲ့လှုပ်လိုက်တော့မထိနဲ့နင်းဖြူကလည်းကွာတကယ်စိတ်ဆိုးနေရလားအကိုစဉ်းစားကြည့်ပေါ့နင်းဖြူစိတ်မတွေ့တာကိုအကိုလှုပ်တယ်ဒီမိမနဲ့အကိုဆက်ပေါင်းနေတော့နင်းဖြူရဲ့ထင်တာတွေပြောနေစမ်းပါနဲ့နင်းဖြူမမင်းတော့ကိုနဲ့စိတ်စဉ်းစားရိုးရိုးခင်တာပါယုံမအောင်နင်းဖြူချင်းနဲ့ဘာလို့ရမလဲအဲ့ဒီမိမနဲ့လုံးဝစကားမပြောနဲ့ဒါပဲနင်းဖြူရဲ့လေတံကအာနာတန်နဲ့ရှုံးလေတော်အသက်ရှင်တော်ကမိမိပေါ်မှာအာနာရှာနာခွာနာတန်တွေလုံးဝမပြဘူးပါစနေရအောင်တက်တက်ဖြစ်သွားပြီးတော့နှင်းပြူကိုချစ်တဲ့စိတ်ကြောင့်အေးပါထားပါကိုတို့ကစကားမပြောတော့နော်တကယ်လားတကယ်ပါစကားမပြောရအောင်သူနဲ့မခင်ရအောင်မပြောဘူးကွာမခင်ဘူးကွာအကိုမူသားလည်းမတုံးနဲ့နော်တကယ်ပါလည်းမပြောပါဘူးညာပြောတာညာပြောတယ်ဆိုတာဘာလဲဩဒီလက်လေဒီလက်အကိုလေနှင်းပြူနဲ့ပေါင်းရအောင်ကြံမယ်နော်အကိုဝိညာဉ်ကိုနှင်းပြူလာခေါ်လိုက်မယ်မင်းညာခေါ်တာမရလေဘူးစနေဟာထိတ်လန့်သွားပြီးတော့သူဘာပြောရမလဲစဉ်းစားလို့နေစင်းမှာနှင်းပြူဟာသူ့စီကနေလင်ဘာပျောက်ကွယ်လို့သွားပါတယ်နှင်းပြူနှင်းပြူမင်းဘယ်မှာလဲကွာနှင်းပြူတာဟီတာတာလီတာနိုးပြီလားမိမိဟာတကားရွက်ကိုတုံတုံထုနေပြီးတော့မိစိန်လေးကအမြဲတမ်းထွန်းလို့ပါစနေလေးအိယာကထပြီးတော့တကားကိုဖွင့်ပေးလိုက်ပါတယ်မိမိတယောက်တည်းရက်နေပြီးတော့မိမိဘာဖြစ်လို့လဲ။ဩမင်းမင်းနှင်းပြူနှင်းပြူနဲ့အုံနေပြန်တာလေ။မင်းအော်တန်ကြလို့မိမိရေအိမ်မတက်ဖ ೇನೆ မင်းစီတန်းလာတာ။ဒါအိမ်မမတက်ပါမိမိ။မင်းအိမ်မကလည်းကွာနေရမင်းမက်နေသလား။ဒါအိမ်မမတိုင်လေနှင်းပြူပါနေလားဟင်။ဒါစိတ်ရှင်နာတွေရှောက်ပြီးတော့အော်လာနေမှာပါ။ကဲမိမိသွားရတော့လေ။ဒါလည်းအိတ်တော့မယ်နော်။နောက်နေ့မှာတော့စနေကနေကောင်းသွားပြီဆိုတာနဲ့ကုမ္ပဏီမှာအလုပ်စင်းဖို့ထွက်သွားခဲ့ပါတယ်။အလစ်ကိုချောင်းနေတဲ့ဒေါ်မြင့်ကျော်ဟာအိမ်ပေါ်မှာလေးနဲ့စင်းကိုခေါ်ပြီးတော့ဗာဒံမင်းကြီးစီကိုသွားပြီးစင်းချောက်မှာအနှင်းငယ်နာနေရကလွဲလို့ချောက်ကတော့ကောင်းကောင်းရှောက်နေပါပြီ။လှေကောင်တစ်ခုကိုရှာပြီးတော့မူမိုကိုတက်ခိုင်းပြီးမူမိုကဆက်ဆက်ဆူဆူလှုပ်လို့ချင်တာနဲ့လှေကားထောင်ကကွားစုံကိုလက်နဲ့ဆန်လိုက်တော့တွေ့ပြီအန်ဒီရေတွေ့ပြီတွေ့ပြီ။သူမဟာကဝင်ကြောက်ရွံ့လေးနဲ့ထူထားတဲ့အယုတ်ကလေးကိုလက်နဲ့ကင်ပြပြီးတော့ချစ်ချင်းမေအမလီလို့អော်ပြီးတော့ပြောပြောဆိုဆိုကဝင်းယုံလေးကိုပြစ်ချပြီးတော့စိတ်ဟာချင်းမြန်လက်မြန်နဲ့မဖမ်းလိုက်ဘူးဆိုတော့ကဝင်းယုံလေးကမြေပေါ်ကျပြီးတော့ကျိုးပဲ့သွားမှာပါဟေးဘာဖြစ်တာလဲဘာဖြစ်ရမလဲအန်ဒီဂျီရဲ့အယုတ်ကလက်ထင်းမှာလှုပ်လို့လက်မြေလွတ်ချလိုက်တာစစ်စစ်စစ်မြေမြန်စင်းကမြေမြန်စင်းကကဝင်းယုံလေးဟာမိမယုံလေးဖြစ်ပြီးတော့အဝိအစားဝေးပေးမထားပဲမိမယုံရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကဟိုကတည်းကပေါ်နေပါတယ်ထူးထူးခြားခြားရှိတာကထမင်းအထက်စင်စားလို့အစတစားနဲ့လေပင်မှာတော့ကြိုးပင်းဆွတ်တာပြီးတကယ်တော့ဂံမီယပညာနဲ့တုံးတာပါကဲအိမ်နေယူခဲ့ကြည့်အောင်လို့အန်ဒီအိမ်နေတော့မယူနေနဲ့တော့မတော်တော်လေးဖြစ်နေမကောင်းဘူးနီစနေထွန်းကလေဒီလောက်စိတ်ကူးရင်ပြီးမိုင်လုံးကြည့်လိုက်မယ်လို့မထင်တော့ဘူးမသိပါဘူးအန်ဒီရဲ့ကိုစနေဘာတွေကိုပောက်ရလုံနေတယ်မသိပါဘူးမဖြစ်ဘူးမဖြစ်ဘူးဒီကောင်မိမပေးစားမှဖြစ်တော့မယ်နင်းဖြူကဘယ်ဟာနင်းဖြူမှန်းလဲမသိဟုတ်တယ်တော့အန်ဒီအခုဒါသူ့ဟာသူစိတ်ယူပေါက်ပြီးတော့အယုတ်တယုတ်ကိုတဏီအားနေဆွေးလာတာအဲစိတ်ရဲ့စကားယုတ်တယဲ့ရက်သွားပြီးတော့တဏီအားကိုစိုက်ကြည့်နေပြီအဲ့ဒါကတော့ငွေဟောင်းကြီးတကောင်ပန်းမိနေရဲ့ဂျာကတကူလုံးခွေကပပင်းတရန်ရန်နေအန်ဒီငွေကြီးအန်ဒီရဲ့စိတ်ကညွန်ပြပြီးတော့စိတ်ညွန်ပြရာကိုဒေါ်မြင့်ကျိုလိုက်ကြည့်ပြီးမယ်ဘာမွေမှမတွေ့ရပဲပန်းချုံတွေကိုသာတွေ့ရပါတယ်။အိုးတမီးရေဘာမှမတွေ့ရပါဘူးကွ။ပြောပြီးတော့ပန်းချုံဘက်ကိုသွားမယ်လို့လိုက်တော့အန်ဒီမသွားနဲ့ပေါက်လိမ့်မယ်။ဘာမှမရှိတာပဲတမီးရေတိတိကျကျကြည့်ပါအောင်လား။မမကလည်းတော့အထစ်တလက်နဲ့ဘာကောင်းမှမရှိဘူးမမရဲ့။မုံမုံဖြင့်ကြောက်တောင်လာပြီ။စိတ်ကပပင်းထောင်နေတဲ့မွေးကြီးကို
Singh ga pa pyin chaung ni de mwe ji ko myet si mhet lai pi lo. Let the ma shi de ayou ne paw phit pho sait ko lai bi. Momo atan ja lo ma myet si de phwin lai ba de. Ba mwe ma ma shi lo be ne ban nyong ko da twei ni ya bi lo. Sait ga thin na be phit ma ba. Momo ayou ko pyan tha lai do. An ni ye ma lo chin ma ne do no. Ko sa ni thong ga ba ri lou tha ma le ma ti u. Nga sait thin do di kaung a swae shi ni bi ne tu ba ye. Da myo wa ma yong lo ne ma ya u. An di ma an di ne ti chwan ne sia ji ti yauk do shi de. Tugu mimian jin no kaung ma la be. Tu wa be tin le tet de kwe. Yogi jin sin le jin ne. Yauk de ya ya sait di ne don myin chu ne sain no ha sia ji su tu ko twa yauk mimian mo sait ku lai ba de. Di tan nge ga jo si jo ne ma kaung mu kwe. Tu sa ni ma in ga jo khet bi. In ga let ma tan daw si ni de. Anyan bat ko u di ni de kwe. Ma hou da ko lou chin ni de. De su tu sait ga anyan bat ko swe ni de. Ya zo win mu daw pyu dai ne lakkhana be bya. Chaung myaw lan ye de phet lan ma shi de ain nei ko Domie June sain no yauk twa bi lo ai pogu ha pe yin ho pyo man mi lo tia thai ne pogu phi bi name ga lo u ya sa win ye lo ti ya ba de sne thun ye tet bon sne thun ye za da ko yu bi lo ai pogu ko twa pya de kha ma be din twet pya ba de houk de sia ya swe mu lo ta kha phit ke bi bi ai ong ga tu wa ye u bwa ne ba lo nge de tin ne lauk ga ba ti ya khan khu khan na o tu wa a te phit ke mi lo so bi lo pyatana phit ke da ba Tasu no pido abibo. Kaune, kaune. Tepon chiara. Yugaro, mengeli, jailo de yube. More lunge, tadile shire. Nyalone, chirane, tidequi. Tujon, tamianepome. Tabime, tugu chiara. Kogo, ago onga, luebido. Pago male, kiusaibo meao. Pea diale, miemelum hobuque. Malaida siadi. Ke. Tasu in tidengene pedabido. Jo palu piamale. Tua, te yemane, janide. Jaya ra ro athu san me be ga tayin ma le tayin ma ro jama ro le ma myin mu ba o sia yi tu ba ta lo swe lan mi yo chai ni ka da ne tu ba ye name ga ro ma ne phyu de tu ma ha po bi yo tabo paw na le twa si bo tei khwe ne sia ain ga ka set ko ga he set ga phwin pi lai ba de ka set khwe ga sa ni thun ye phwin ha win kan chet ko sia ji ha na taung pi lo tu ye na khan mwe de lan ne tat pi lo di ta nge pyo won ya san no Doji miame de ma osa sao ni ne, dwa bi yo twige bong yare. Aku tu ingo pienyao bi bo. Di jari ap chiko siya mati de bu siya. Jama sabi yo pio bao me. Tu bian aro tamai mai titu ni ne, si di gale gayong chow chari pini de. Siya wani atuku siya wani ne pia ware. Chow si jen pio yai no, man neem pio usura, da ye ma mhobu, osa sao ma be. Dam yuri ya shi de ba li le. Di lo myo ji pia ji, lu ni tete ni yare ma mpia de bi me. Ludu kaune doro done di ma lu ne oksa saung tui ya de de ba da yi saka ya swin no pran pra ku do ye sa ma kon lo tui ya de da we ta chu patan set di tai set ba lo tui ya de da le shi de di lo maung sa ni ga le patan set tai set ma kon di lo tui ja da phit le me di tan nge ye in ga yauk ga yu cho bi lo da chaung le oksa saung ma ga tai da le phit ma bo di lo chauk ga ba lo pe ya ma le tu lo nyaw ko khwe pi ba sia he jama ro li a yan ko chauk de sia Nana bawa sura turu alung ma jae. Tani ro doka bi ro ma amame. Amali siya ye. Aku ma sen thami ye li. Tani ya doka bi ra tu be phi me. Churu sen thani phi lai da li. Kanji lo jama ro ma di ra. Eya ne ho tani ka phi bia khere phi bia go. Pian li pio bia lai bi ro. Ka ma ma te chong e ya le phi ye ba. Da so yin no. Di o sa sa ma ma nien phiu ba ka. Tai bwe sa la bi sura tabo we. Tu go ni to bi ya ma la. Di lo lo ya ma ro. Tai ro ma le wu te ni no. Chuma ka le yogi wiji ne so do ma lou kaung mu tu ha do a myin man mi yo tu ha do kwe twa da kaung ne naw di ousa so ma ma naw shet nai aw no chou lou pe nai ma le shin shin pyo yain no chou ga ba yoga sia ma hou bu bya tila tamari ne nei ni de be tin sia da bi mai chou tet ta mya mat ta mya seiwa li ne do lou pe le me a di ga ga ro yarana tou ma be hou ba de sia sia pyo da mat ma de ta li ya ngai ngai li ni ya phaya mi ti ya mi ne ဒီ जा रे तू भैया ले ငငယ် လေး တွေက ချင်းမြန် လက် မြန် ရှိ အောင် ဆို ပြီး မျှောက် ပြီး တော့ ဒီ ကလေး ကထက် ကနေ ဆို ရင် တက် မယ် ဖြစ် မယ် ဖြစ် နေ တာ ငငယ် လေး တွေ က တနက် တက် လက် နဲ့ နှက် လျှောက် ပြစ် ပြီး တော့ အာကုတို ထူ ပြော တဲ့ ကလေး လေး ပါ ဆရာ ရေ အေး ဗျာ ဒီ တငယ် မှာ အာကုတို ထူ ပြော ပြီး တော့ ခြေတနာ သုံး မှ စီး ခဲ့ တော့ မဟုတ် မဟုတ် တင် နေ တွေး တော့ တာ ဗော ဗျာ ကဲ ဒီ တော့ သူ့ ကို ခုနှစ် ရက် တက် တက် လို့ စား ခိုင်း ရမယ် ဂုံ တော် ပရီ စိတ် ခိုင်း ရမယ် ခြေတနာ သုံး မှ စီး ခဲ့ ကိုး ဝေ ရမယ် မနဲ့ အိယာခါတခါ နေလေတာတခါညအိယာဝင်ကနေတခါ
Tunga didi, terenegong toma yuzu yame. Siae, tapien di lobala. Tu jama priye simiro, siasi yang kogebame. Diodo sia gibiro, simen bibo, nozia. Tu bari yula gedile. Eta haro, kawen yot kubesia. Eri kawen yoga, mima yuba. Leve male, a winnekline. Hobi. Eri yoga, nana yubi. Eri yotema, ozaza, manempu ye winnie. Ku oni lime. Giant dua, tamalon nagwega nebio. Alungo, toga pilime. Emily Pietanavesia, Kawin Yogo, Palo Yamle, Klimbi Yamla, Michule Yamla. Bahamaro Malone, Aluma, Tigaro, Midabe. Yanugo, Mida, Tane Yame. My name you are Kamaru, Yanum Hobu. Tuboma, Midata. A Tigaga, Trunioga, Guebizoe. My name you, Lindra Domakaro. Tuye Lulu, Lindra Doma. Tane Mesuno, Sunny Tungo, Mima, Pizale. Era, Puibe Yobe. Tinomaro, Domi Jurule. Siago Groga, no se piana gevare. Tomorrow piana gera, nani lina ishibido, enyo kanima, sedan sudanui jayabi, chamawana yode kamaro, ludiyo, tru chamanama shibido, se sunia, tuyavare. Togo lungale, jintu nibido. Tracing on ye, kemoto, met the dishi, chamingo, tudiva lagua, meimalu jobio comine, nobe umiatongo, met the tara, na kemiji buga. Tuye odana, desi garego, shake labido, kudu gang gongino, garziga, honlu pido, hone sunyanu dobi, ariluye, sezu dania, honane, jo twilu dobari. De chalu yoga, chomoga, kodora guro, tomiduo, sema, neota, minibari. He he, papi dale. Shimago, lene piga, tomiduga, gavogani, pubu pibane, pulebido, sezu ohe dani, honi danija, tomidu majali yapime. Lungi bibi, naba lare, singaro, jali bari. Tumaye, cinema, pogene, tingene, pietabido. Umye tuaye, dasure, sagatango. Tuma nane, jali bido. Ponda damia, alon, podo akibabi. Papi dale, say, chemama. Legawa and ye, tiarali, mudamane, duahe. Changoma, diluria, miaibili. Amelie, asa, damumi, shinurata. Akuro, bahamam, pietulube, say ye, hm? Tasano, andi jamai, gonga babi. Engule, kaine goma lirinebe, pitagelu, semichayabu, singe, chans on yodo, nao mabe. Asaria, nabu, gumoa, yanguma, lubu, bahuni, erane, lutalida. Akuro, jibon, chenego, wemido, sheme dame. Domiju, dimeduawe, mimi, duido, yeno, a kepa, belu, singa, dimibido, domijua, sunine, dribido, tumaye, ekanema, sunigo, kodribido, singuro, anama, mnezi gibo. Miba Sura, Tadmi ye chigwe, Jinni yare da. Da, my name Purole, Pippi yomimio, Wanare. Da, Selangam Sundi Buno, Nibiung esude, Kalimanigo, Da Shadrigela. Nibua, Taru Luloka mhoba mimi, Bra Logariga, Winyan Kua. Dua de Chinunga, England Rigo, Ammoni Taito Lose, Pimia Kiaga, Dezon Togibido, as you lebi Winyan Logariga, Machuna Nibo. Dua ku, Taru Nama Shibari. Tabi me ini mam hobo, ini bi mama. Mimi jemi bari taye, ta ide karima, nipu nama koni taye. Tercasa kari ko, keong keren pioni taye. Aye ka, ta ham nyam nyam wenye dekuo, sesuai lene pini bi sura, mimi di bari kuwe. Ta tu cide mimi, tuha tulu kari ka semua tua kere, show lene le ture mimi. Ta show nyangu jawi do, pimi ne mimi siu, ta jang le dia, atan tu nare kesek kuwe punai deli. Eta wawe. Biro da, tu nire simizwe yao dwa biro shaare. Madri wawme miye, ta ma andiye rune yensai mima, kemiya siyaji utinga ne dwa biro dwira. Utinga sura ka, nipyo reye yirana taigo, laibi shaanire lujire. Biro da, tu nire simizwe yao dwa shaare. Madri wawme miye, ta ma andiye rune yensai mima, kemiya siyaji utinga ne dwa dwira. Utinga sura ka, nipyo reye yirana taigo, lai shaanire lujire. Nimbu Rue, Jerana Taisura. Tibomi Pala Murunga. Nimbu Ru, Midasuga, Engle Suyago, Pongano. Eri Englego, Ponganemo, Suzon Tare, Jerana Riba. Nimbu Rugo, Engle Riga, Kurema, Pemi Tabido, Wintaro. Eri Kurema, Jerana Rigo, New Targete. Nimbu Duale, Asange, Shinget, Tiene, Sisue Lamido, Demonon Boama, Suribago, Shaldwagirava. Tao, Piper Vaidima, Hitagelo. Udinga, Pamido. Tao, Piamido, Pionenava. Tua,
ဦးတင်းကနေပြိပကတွေဖြစ်ကြပုံနေနှင်းပြူကိုကျုံအောင်ထားရပုံနေစနေကနှင်းပြူကိုကဲတင်မှုကျိုးသားရကနောက်ဆုံးမှာဦးတင်းကအသိမြင်ရပြီးတော့လက်လျှော့သွားပြီးမိမိကိုခံမရပညာနဲ့နှင်းပြူရဲ့ဝိညာဉ်ပေးရခဲ့ပုံတွေကိုပျော်ပြခဲ့ပါတယ်အမလီသားရဲ့မင်းပြောတာတွေရလေမသိရင်စိတ်ကူးရင်ပြောတယ်လို့ထင်ရတယ်မိမိမှာတွေ့တော့နေနှလုံးတက်တာလို့ဒီစကားတွေကိုနားထောင်နေတာလောကကြီးမှာလေတကယ်ကိုမယုံစရာပဲအ
ไอ้วิญญาณตาดีเอาเทไปไม่ยากเลยประตูมาเลยไม่ยากเอ็งเนี่ยเลยตัววิญญาณไม่ยากมั้ยสัญญาปัญญาเรื่องวิญญาณไม่ยากตาสิหนีเลยเด้ตัวก็นานาบอกว่าพี่นี่ลูกเรื่องจารีมาเลยนี่ลูกไม่ยากวุ้ยลูกเปล่าเลยถ้าจะเอาตาตู้เย่วิญญาณเช่นนี้มาไปทะเลจ้าวะตาหูยอตัวก็เจ็ดละเจ็ดเดียวไม่มีถ้าสุดตาหูว่าปลุกลูกจ้ามาเลยลูกตาเนี่ยนานาบอกว่าเอ้ลูกตาเนี่ยวิญญาณป้องในลูกมาไม่ยากละ ไอ้เราจะมองมิมิเอ๋ตามาตู้ชิมิยาจังสิ่งที่เสียนี่ละตาชงเลโก้ติดจิตเอาไว้นี่พี่ก็ชงเลเน่ตัวตาชิเกะทำไปมั้งละเฮ้ยตาตู้ชิมิยาละชงเลโก้ชิมิยาเนี่ยทำไมตัวตะคาตะคากูยอมยาบาร์เลยทำไปไม่ได้ตัวเบี้ยละเจ้าเป็นเสียงกูจะพยายามไม่เอาเลยตายเอ๋มิมิบาลุตเป็นช้าเลยอ๋อตาลุนี่เอาปวงจินช้านานี่ละ แต่เดี๋ยวเราดีลงนี่ตัวเราชาวบ้านมาหาสุดเลยด้วยเนี่ยแต่เป็นช้ามีอย่างว่ากูเองถ้าส่วนนี้ตาพาลุยเองก็ไม่เลยมิมิตาตัวมันสนุนแรงบ่โอเคช่วงนี้เนี่ยดูลูกหลาตาเข้าบ้านมิมิตาเราปองเสียจ้าละเชี่ยจ้าละเอ็มเอชมาพอตาวันนี้เนี่ยตัวเย่วันนี้ส่งยาเลยสุบาร์โร่เข้าบ้านมิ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 ยาโร่มาเจอเนี่ยบุกเว่มิมิมาโร่เสียดียาวสุดเลยสุดโต๊ะตาเปล่าเลยอุดิงาสุดเลยเสีย สุดท้ายตาเปล่าเลยอุดิงาสุดเลยเสียตัวละกูรอมิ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 มูที่อาเสียตัวละรอมิมิมิมูเลยตัวสวยแค่นี้เลยสวยกูเลยคว้าไปไหนเนี่ยปูเกะเอาเลยเลี้ยวไปไหนเนี่ยแค่มียาเสียเดียวไปตัวกูมิมิเนี่ยตาตัวดีไปรอจะยังได้เนาะก็ไม่รู้ที่ไหนตามาตัวจีบเอาเชื่อป่ะเลยมิมิอาอ๋อตาเบาเช่นนี้ละรู้มิมิเนี่ยวิญญาณกูมาเจนี่เลยเจนี่เลยสุดละรู้ดีรอเชื่อใจจีบเอาไม่เอ พ่อเชื่อผู้เลี้ยงตายเอ๋อริสยามาเลยไม่รู้พี่จะมาหาดอปูเกะดาวรู้น้องเชื่อดาวรู้ขณะดาลาตุยรู้ตัวก็ไปลบีนี่ด่าตัวเด็กก็รู้ชิวรังชิวนี่ว่าไปถ้าสมัยวันนี้แม่ตีเนี่ยพาลูกชี้อะไรรู้ไม่มีอะไรช่วงนี้เนี่ยตัวลูกพาลูกพี่นี่ดาวเอ๋อไม่รู้จริงนี่เนี่ยเสียเนี่ยส่วนนี้วิโรจันต้องยิ้มเลยอริสยาก็สวมอะไรตายตัวจันยังปีเนี่ยไม่รู้หรอที่มาเลยจะเกลือมาป้องยังเอง จะเกลือป้องยังเองมิมิก็อยู่ตัวตุ้มมาละจูบอะไรตายมิมิรู้ยังสิว่าอีกตัวจะก็ตาลามาพอมิมิเอ็บอยู่กับโชคดีชีวิตรอถ้าจะเอาเสียงยาเสียงอุ้ยเสียงเวสิเสียงอุ้ยยาจะเวสิโก้เสียวสีโลตัวว่าเลยตัวก็มิมิสิก็กระดิกหูจ้องมิรอจีบอยู่ก็แต่จ้าดูเลยทุกทีเพียงเสียงเนี่ยจะไม่ดีว่าเสียงเนี่ยสมิรอกระดิกจ้องหน้าว่ามิมิก็เลยกระดิกไปมิรอเสียงอุ้ยเลยไม่ดีจริงอ่ะสองข้างเกี่ยวเลยถ้าจะเอาเสียงอ่ะมิมิพูดเลย ไม่ได้เลยไม่ได้บาดาเนี่ยบีโร่อุยยาซาเวงะก็เวงยกมาจ้ามองไม่มีก็เลยนี่พี่เนี่ยเป็นตัวแกงเว็บพิโรโซจิมใช่กี่บ่เสียอุยยาซาเวงะสนิโกไม่เสพบีโร่ไม่มีฮะอาจารย์เนี่ยต้องเนี่ยปงสันเนี่ยสนิพี่ดีโกพิโรพิโร่สนิกาเลยพิโรพิโร่เสียอุยยาซาเวงะน่าจ้างลูกปีสองตัวเลยขามารอลูลี่ไม่อะไรกันเลยมาลีโก่เนี่ยเด็ดละโอเคเนี่ยเด็ดบาดเสีย ปองเนี่ยโมดีจีเวเดสุวาโรจันว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยวันนี้เป็นยังไงเนาะตัวดูกว่านี่ใช่หรือไม่ใช่เราใช่ไหมเว้ยสกับพี่นี่อะไรเลยเมียเอเสียนาเลยบ่บีกว่าเมียมาเกวินยูชีเดสุยอะไรยูกูชิวลาเกเสียดีกว่าสิเนี่ยสิยังเป็นไหมเกวินยูดูว่าไม่รู้จะเนี่ยรู้ด่าพี่ดอกเปล่าเลยตัวเลยไม่เว้ยฮะเข้าบ้านมาเสีย แกมีอะไรปัญญาหรือสุดาเนี่ยเนี่ยพี่รอเอ้าวกูก็เนี่ยปัญญาหรือมีอะไรจะดีเลยตีเป็นปัญญาก็นั่นรู้วิชาปัญญาหรือเลยก็มาเรื่อยไปอีทวีเมอะไรอยู่กับพี่ลาเรไม่มาดูไม่มาหรอมั้วนานาบ่าวว่าอยู่เย่วันนี้ไหมลูเรลูจะจีรีบาพูดสิจาริกูรอมาพี่เนี่ยเมื่อกูตัวกูรอเมื่อเดียวตาแกงเรลูใช่หรือไม่แต่จารุรีรอแกงเรลูไม่อยากพูดกูนี่พี่ตาจะแกลูพี่ลาไม่สนอ
Siapa ujono Yesus mian itu mari. Ujono itu deh siapa Yesus mami bahu. Ujono Yesus sebami. Eh, tegai pelain. Mian payah tu tiya mikuwa. Ari kheli mali gule. Jadi na tau ma kowe kaya mian. Ari kheli gulo. Mian pinai ni mula. Pelain mian soin kheli pinai siapa. Ari lulo bade macam yone kuwa. Ngah pelang lobi mian. Dah soino siapa tau ne kheli ujono yeye ji pinai siapa. Kami, melu yang melodi ko, mesi ka tu je se, dah mama ho tungsa yubiro, kawen yugo penyam eh, biro, meye pownin aku liubi, kawen yugo payam eh, erari ko yo, me kane lah, tegero siya ka seni ko, subiro lipiani lah pibiro, tu le, balu yang mama di, seni yo on pioni lah ba, dalimya siya eh, ache tu atatang biya lah, atu ne dah biya lah, pakai dah malu le siya eh, aku yum lah, Mereka tadi guru cium mana kuah, tapi me tilu lolo me ya buka. Nana bawa jawapan si ini sura. Libya dah ma, kena guru dah ma. Tiada me konya diri tadah lo saya me. Kono beri gule, ni dah mana guru nyah guru saya me. Ni dah, cerana toma guru keroyam me. Mana deka nyah deka, poten drenen kesami, cemen drenen kesami, tengen drenen kesami lo yuzu yam me. Ceno semai baris ya. Bau lekwe. Siapa pioni de kono beri de? Siapa pioni de kono kuba beri se ni ne? Oh, bodoh dengan ni sura. Jono maya ubya. Mengu ciala. Ngengi lini ku. Piham mesin kau buat ni. Pada ini sura. Ngezin biri ka doya rahagwe. Siapa ini pioya inoli? Tuyo tu piyo tu dube. Piham gua buat je. Taro tulu cia lobo be ti dah siapa? Teh, tiro. Ngengi deka malu le. Aku lobo gua. Mereka macam tu nih, pownya nak gua gua, tapi lo nih mula. Okey sih, jangan lupa me. Hobi, mereka minggu tembeli me. Mami tu, kau no beri sih nih, tadi nak gua doma guru, kami apa tembeli ba? Payalot, payalot, lumeh bebe. Hei, dijo, mereka tapi lo lain, mereka lebih ada nih me, mereka gua leh dengar nih me. Adi ma, mereka tu nih dah, dah nih biro, mana pihak sah biro. Adik saya mula suya me. Mana pihaknya sabiro? Kone ye lo, kone ye si, ngaji pihaknya, hobi lah. Tu biar dulu seni ha loke biro, luaran mulai lama ni. Atau ligo loyu ya bi, salo de sajane niga seni layar eh pihcine ba. Turi ani malo seni ne nyendah ke biro. Turi ani ma tu ye si duga, je ni duite sahye, miasa tingne lana biro, tembia pedu karo mimi ba. Tijare ma nembiu goro. Emak cema siapa yang mencuri robe? Cina ma sekarang pergi robe. Nampu ye ada, lama ma jahro bene. Ayam yang dia ni ma, kumni ma lolo ini. Anehnya pemain biro, engai lu dua hari. Di cema nampu ka, akan ego pun labi ro. Nampu ye mana malai, dua hari ni ba. Ago, siapa hari lolo ni ale? Cina ni kau yang lolo ni ala, Tugu cibi ro, seni itu telian dua biro. Nampu ye mana ha, siapa ni mana mau dua ba? Ngayue chomore yodwen sa, meche biro, miyadwen haupane, nakao ngā te wane bi, sanpyu tajau nere, jau siya yodwen ma. Meya wadu le? Aludo? Chou, nebiu wa, nebiu bo. Mahobu, mahobu, me, tiye ma be. Seisu manso ne, nintou leite kama, apwa oji pjenire, nebiu diyao, dota na ji, pjenle letwa lo dwa waare. Tiro ma be, kemye ngā atanwe jaya biro, Anak kuku le, cuci ayam bi, bosan nenai dah le, lama yoba. Tu yang ayam bingo terjadi le, yang ayam bima le, anak ni ka nenai wa le. Nenai dah siapa he, apa nenai ya, lo kenya, cuma sebuah siapa dua lah. Nenai le ka terjadi le, susun tengah piola bi, suah la le apa nengu seni tong le, cuci ayam kan sahinga, beri sekeh awi ko, piam biyo teri ayam wa le. Adah kono ko demi biro, cuci lejam ujau, kono ko lo jalan bi. Kono ye negule tu tini bari. Apo neha desa desa yoja tua biro. Lulu ye pesa timaro. Chusan lai dah luda pioni biro. Apo ne yagai bisro. Nenpiu lagere jang tu di tua biro. Nenpiu ha ari apo gu pire. Makang suwa mala. Tugo tenyo kere mimi ha. Apo nengu tento ne nenglu tinge bari. Akuro le apo ne ye origine mula ne. Adu pa masire nengu yagai biro. Prama zon chimpine. Nampu ko segong lo dua hari. Hari ni awak tu ye wenyang, nampu wenyang ni dua sahmi lo. Nampu ha, nampu tu mesir lo bene.
เจ้าเสียตัวเจเจเน่พ่อจีเอตัวงูตัวใหญ่ไปไอ้แม่เทม่าตัวเล่นมีรอออมีบาร์เลยมิมิเน่สิเน่ไอ้โมมาลีรุ่นเน่ยาวลาบีรอตาตาเจ้าเดมิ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 แค่เนี่ยมาเป้ตาไอ้พี่อาสินอ่ะมาเบียวสบู่เบียวลาเลยสิเน่สกาจ่อจอมีจูดียาเอ็งโอตัวใหญ่ไปเที่ยงลุ่นเลยตัวบาร์เลยตัวมาเย่แค่เนี่ยมาแค่เนี่ยลงสิบีรอสิเน่แค่เนี่ยมิมิแค่เนี่ยไอ้ดีเนี่ยมาสิเน่กาโร ดรีมบ์บอกมาเอเลบีมิมิก็เลยสนิทเจ้าเดียสุดตัวมาบ้าเจ้าลาบีรอปีจีสุดที่ตัวป่าเลยแต่ก็เสียรอยเตะขึ้นกูเพื่อนทางเลยบ้าเลยสนิทฮะนี่ก็ตัวเจ้าอย่างเลยพี่เบียร์ด้วยมันนี่ก็กลุ่มนี้มาตัวเจ้าอย่างเลยพี่เบียร์ด้วยกูมิมิกูพี่มิโยพี่เบียร์เลยบ้าเลยตาลีตาจะเดินลงมาเจ้าเดียบอกมิมิเอแต่ไม่ติดข้าเจ้าอย่างละตาเจ้าลาบีนี่พี่ว่านี่พี่มาเอาไปเนี่ยแต่ยังมาอีเว่ตาตุนเนี่ยเล่นไม่ใช่จริงอ๋อ ตาเบียวเร่หุ่นยิ่งเสียงเนี่ยมิวสุระมะก้าวเนี่ยพงอาเบ่ก๋วยที่เราคุยตาพยายามที่จะลุกหลาโร่มะก้าวเนี่ยพงอาตั้งสิทธิ์เหงูตาก็อันมาในจุดนี้ยาราลีตาอยู่ไม่สวยชิวโร่ลีตัวชิวเลยมาไม่ได้เป็นมิมิเออโอ้ยจุดว่าเจ้าสู้จิ๋วเจ้าเสียก่อนเนี่ยพอจีเดียวตาบลูโร่ชิมาเลยจอมีจุดเดียวใจก้าวหันตาตัวไปสนิทกับมีกูตัวเร่เข้ามาโร่ตัวมาหาเสียเนี่ยตัวไปอยู่ด้วยกันไปลูเรม่าเจรนาตัวมาสิ่งก็เกิดมูสระเสียเลยเจรนาตัวมาฮะโลกาเย่ช่วยไม่ไปสนิทว่าเจรนาตัวมากูมีทางก็มีทางเลยไม่ไม่ยอมจีพี่เจเน่พี่เลยไม่เจรนาตัวมาไม่ใช่หรอฟ้าตาไม่ใช่เดือดพี่บีหรอนี่เจนเดือดนี่ไม่ลูกเจนเดือดเล่าไม่มาเก้ามูอากูดูสระตัวสิเวมีบ่เปล่าตัวเย่ลูกสาวน่ามาพี่วูสู้จูดีเลยจีมาบ่เปล่าเข้าบาร์เลยเสียตัวจูเย่อุดียาพี่เจนงาที่แข่งเจ้ากูตะแคงมีระ กางกงลูทำไม่จ้าละไอ้เด็กก็ทุเลาะยาเลยปีโร่ตัวเอ็มเดนชีเร่ตัวยี่จ้าชงเลยสุดละสังเกตสิเนี่ยตีตัวเกเรน่าวโตอะไรเดียมันเนี่ยจุยอะวะท้าวบ่เปล่าเจรนาตัวมาไม่ใช่หรอตัวนานาบ่าวเนี่ยเลี้ยงนี่นะบ่เปล่าเอ็มงูมันมีมูไม่ใช่กูเสียทีเนี่ยมาหัวดาวกูหัวเดือดลูทีเนี่ยตัวเสียดีก็ตั้งมาเรื่องไม่ใช่หรอกระเบียงกระเบียนเนี่ยพี่จ้าลายเนี่ยอะไรวุ่นยังกูสวยเลยนะจ้าไงเย่เป็นกูสวยเป็นลูกชิวเจียนยู ไม่ยุ่งเตี๋ยวกินไม่ใช่เลยเปล่าคุณตัวก็บาปเยอะเลยตัวเองอายุเนี่ยมาเลยนี่พี่กูฉันรับประพามันมีโน้ตไปเนี่ยอพยพจีเดียวเดี๋ยวไม่มีเนี่ยอะไรเลยไม่อยู่ในมือเลยเสียเจ้าก็อายุเพียงมีลาอ่อนลงเจรนาตัวมากูแกเนี่ยปีเลยจ้าเวเจรนาตัวมาสิ่งก็โกงกันแล้วไงเย็บบังงงไงเย็บบังรัวตัวกูเลยช่วยมีเงินมีจูมีเงินเลยรัวตัวรู้ไหมมีลาบีบ่เปล่าถ้าส่วนก็มาเลยไอ้เรากูไปสับปีเลยบ่เปล่า ท่านเสียตัวมาอันนี้มีอาชีพอะไรเจ้าตัวเองสาระกูมาบูดันทุจริตสนิทกับเต็มอบยังเก่งจังนี่เลยซาดาสั่งเล่ามาเลยสนิทเนี่ยเองก็เห็นในวิโรแต่น้องสนิทเลยสุดอันนี้ส่งพี่นี่เลยเปล่าเจ้าเย่เยียร์ฮาร์โร่เจรนาตัวมาไปเจรนาตัวมากูสิ่งก็กูเกิดเรื่องเลยฮะก้าวหน้าเล่าบารีเว้ยไหมสิบห้าอุตสาห์พี่จอมไหมเบี้ยนี่เก่งไหมเจ้ามาเช่นนั้นไม่บอกเปล่า เจรนาตัวมามันเลือดเดือดเลยพวกเราเอร่าเนี่ยสั่งยิ้มไปเลยสนิทชงกูไปจีเจรนาตัวมามันกู้เงินมาเก้าหน้าดีไปพี่ละมาเปล่าไอ้แม่เชื่อมาไปเจ้าแม่จุ้ยส่งยาไปรอตัวกูอพ่อโอ้ชุดว่าจีเนี่ยนิมพิวฮะแกลูไม่ยากรู้หรอกชุดูชาจ้าตัวยาวไปตัวกูนิมพิวก็เจ้าแม่ไปรอตัวกูสี่ยันสวยสมิสวยยาวกูไล่พ่อเนี่ยตัวรู้จุ้ยจ้าละฮะเช่นนี้มาบ่าวไปสนิทกันนิมพิวก็เจ้าหนีไปรอตัวชิคเคเร่ลาบาร์เร่ นี่พี่มาหัวดอกไปเนี่ยเจ้าเสียพ่อจีพี่นี่ยาเจ้านี่พี่สุดเลยไม่คิดเลยกูเลยชิลูไม่ยากหรอกบ่เสียอัดติดด้วยรอเจ้าห้องกูไม่ทำอีกบ่พาไปพี่ไปเจ้าก็เต้าหน้าเส้นเสียงกูไม่ชิดเอาเสียงเจ้ากูไม่ชิดเอาบ่นี่พี่ไม่ใช่นาฬิกาพี่เนี่ยงาไปดูกูมาคุณนี่เชิงกันมาไม่อยากเลยพี่รอไม่ใช่ยาเดียวทำไมไม่งาโกงไปพี่ตีลาไปไม่งาเชื่อเนี่ยดูเลยนี่พี่มาหัวบุลูรีพี่เบี้ยวนี่เลยนานาบอกว่าวันนี้ไม่ เดี๋ยวถ้าดอโรกว่าเสียสละได้ด่าดอเชื่อจูบาลูเมื่อสุดละสองจีนีบ้านี่พี่เดียวดอด่าได้จีเน่ลีเดียกูคงเป็นถ้าตัวเก็บไว้สันนี่เลี้ยนูลาบีอามาอุเนม่าตัวเดียวเทียบ้าตัวเขาเองก็ปรีโก้ไล่บีสามีรอชิวไล่บีปรีเยาด่าเนอาชีตัวบีรอคนนู้นกูเวอายุเข่งอ่ะปรีสิยเน่เอี่ยวโลตัวเบี้ยมาเลยคนนี้กูตัวน่ารังสิกามาปาลาเวตัวเย่สิกามาเลี้ยนูลูยันนาคาเล่มาตาบ้า
tu mesti dibawa. Feng lalu naik orang itu, melalui cedawi, Feng biar ni aga api bah, api aga tu ko tribo cemiro. Di ni yang anai ma, tu jenis ni jang, miao gula ni je ni aga ini, ai ini langgur le, api aga biar biar ni, api pangkal ni baru api ye, iba, mana aga tribo ai kisah sumber jami, seni ha tu ye api biar le lisa ni, lainnya mereka semua le biar, tapi aga Feng cahlo tua bah. Seni ha tu bini pembiayaan ni cima, ni leh jenahi thoni biro. Adi cima ini malo, singa domian juga tu bang, singa domian juga tu do time biro. Tahu dah mi angga, cima iego sisi ni jawa. Domian juga cima i cini ha, pemu kamu nari jang macam bido biro. Siawengo singa tiro tanine. Adi lusha muriya, pagi lugaanu pihpi lawis ya. Sing adi nama ni bo lodi la. Tu ye konsi joshinga lo. Piamiyo riyye pi lawi so no, tu lumulu pioji yama po. Sen angkesi mawe piamiyo alo si no li. Siyawin piamiyo wiro, ayi chenpi ma tombang tui jow lawi. Ho, andi jiya fresh bawe la, po ba shunlani yawe bia. Kao maare kwe, di lube kao ni tan ya la po. O dhane se, uki mo tunye tenyo bamiya jazi le. Mijia wawu, kumo nga yo. Tu yengu ni maro si de bia. Tanggung bela malu lo, lain ayam malu lo, tuan kau ni dulu terhingjari. Tu sih ka, fom lau la. Malawau. Si depan sano, orang tu jalan me. Jangan biar ipi sano, tiap kau mubiak. Tu jenuh ka, chance pira la. Tuan luda kau mau bawa usure, tanya si ni pira ke la. Tahu luda kau sih ka, betul le. Ela lo biak, jenuh tu ni tu ma meji ni, telonza siapa? Kuro tu ni mati jani, telonza mungkin dia suro. Tu ko siapa pama pilih me biak. Kumangno lusia sih dah lupa ni. Tanya kosen itu ngah yo. Tuhar tu pejang bahama mati bahu. Tomang tu ya bala luda lelo. Tomang tu piana pima mila ro. Singa le lale raba luda. Kebo poli pilih bahu. Hoye la singe. Shisunyo pagu lulu we. Matui lulu we ni tuwa ye. Oh andia le. Singe mana ni ma. Shedui yang tanwa jine. Mimi ha dia ingat ni kuiwa yamawa la sure tiga. Longzolo tuawi. Sing dia, ngaji jalur dua hari. Si, tapi bapa dia dua hari. Ani biar dia, si tu dua hari lagi. Mahu bawa Ani? Mesti bawa. Sing ya, kau mau? Hua si ni kau ni dah caya lupa. Tahu tapi ya, bapa yang mana pihak ni ale? Ani, aku Ani cemai kau lawi suro. Ani cemai, phone dia mila lawi ro. Sekarang masa ni bini. Ani, kenapa? Akan ni kau cut lawi ro. Ima malai dia ha. Fonggu kaya mini babi. Oke, sendiri dah leba. Mize, ngapa? Kugu, bayi cile. Ngan ini biar dah cile. Lagi, belu biar mana? Fongsan ni le, luri jemili melu biar dah ya. Ngah ini cilo fongsan ni ya. Lagi, belu apa mana? Sule pialan. Mide cie si, kaki gula lagi. Belu le, aku beha. Kugu ale, lulai, cale dia time. Lama dah lazat masuk mah. Eh, sauni no. Fonggu cale biar nama lo. Tami, kau tu siapa le? Oh, Tami itu dia siapa? Mimi nenek ni makan pilih lori Andy. Tami ayo laga le, tua bujine. Mimi ni makan naule, cijin lupa. Luai ye, sili balik piya ambo. Tami kenal tua meno? Siapa le Tami ye, tua ba? Ima, kau ni siapa? Tersia kau mau jual le? Tami di, ke, jenar tersia ro, seni jual le suro. Ima kau ni ro, lembu boro no? Siapa le? Tami tersia ni bepi bepi tua lepa me. Kenal bepi mana? Penurunan lama sih deh, cajau seni mah, turun di sunah biro. Pertama, China raga kaki tema pibi, seniye kuga sauni pima, seni lama cajau sen kola kira wa. Ni agam hodi wa u. Lalu maro aju mande laja pima, apa siuda naro, ngam laju mu nama sih. Hode, pika saro tibu jara u kugu ye. Tapi me lesa ciri sura seni ka, hongye wa bi kugu ye. Eh, ngasih temaro akuji tiya lah. Mana yang lalu eh lelai sesape? Nih tuh dahaga aku dia sojong era, nih si mana bula? Horunga piorunga, seni cungsure kamu, kaywa sajine so? Aku lo, pasalnya ngontah jine tercalung lo pini bila? Ngah koi sani tuh, seni sure kamu, arilo kaysa pisina? Nih atu yang nupie, lebiyo thali bale, nih aji piorjine bibo, mizai? Kugo, kayaong we lungeng ayo? Mizai, ngah sa kamale nih, ngah mira opie? Ni aku asyik biasa bila, sen biasa bayu aku ye, korang ngah tuibun ni dah lo,
Tapi memang teru endari dekau wenji lo. Teru ah teru kau ni ba. Sekarang le si jari. Kau seni sura kali seyang kau malai. Seyang bo malai tu ni malai lo kyu sai de. Nino mengiri dua hari. Kau nali tu dah ajib biar de jari. Tazo ngaru ye kau isan itu. Le sah cime sura yue jaga. Tiao tau bi bo. Bahu sumpi yang memang tidi bo kau kuye. Hey. Nih ngasi dekau terdoain lo. Nih tibi lo malai lo. Ngaru ngai yue jadi lo jama be. Pada masa seni ia pikul, berhenti pihon lobi bi. Curia ka pima ka seni be. Memiali me engo pihon lara. Maru de pobiyo luedo lewa. Kugu ye, tesaci de logo melubani ro. Teke senaci ye le, tiam nyada bare. Kui zani tiara, kui seni ya tachino tiara ma mahuda. Kui zani ya pima kamene. Kugu angelo, kelo biyo suno agere kisali. Biro tiha ubri ne cie, ubri pima ka luzo. Kui seni ya lugang le. Kuima, Tizen. Nen senaji. Naruma nigo monoma tonyo beshira. Miwari mishiro. Anya dozi murika. Pepe mimi mishirika. Padu kyusai lule. Doneyo ludalon to the long pila. Koizani gabe pidenine. Wisha pigitagua. Ne a koi jezugo, milebila. Temloma shinia tugo. Jezu sanina. Taveshirali. Tininyanima, ukimoronga. Sanine. Nyogla nizinaga in the ema. Tibos of your chinari. Tigong Lamawe. Tigong Yola Bisuin. Tawan Yosalon. Umia Tongo, a piacine, Nimune. Nga shimbileme. Eh, Nema la Giameno. Tumonoma, Durizura. Tumatigin, Tidoziame. Kogo to Boave. Nema Lido Malaro. Malano Nionga Tamano. Ningao Paomidule Mise. Ne Lama Labio. Saya, Chaluna Jao, Kaunigo, Nimba Lebido. Eh, Arilo Losama. Daha Kujidwe. Kumyure pwebhegwa. Enlisa ngabiobyame. Dicha matano. Sein kukune kwela bide naumaro. Sein li swane. Atri miya swane ingo pienlabi. Koji sanido atakhenyaro. Turo monoma niyosaro. Siti kheyabi. Dodaarile pshiyabare. Eri seine. Seine ne midahosugo. Apya shime sure seine. Kukune tuha. Achyansi ne lola chabiro. Tuye chansi ka tapo ba. Pshinayeno. Tein lungo asai khabi tamme sure achyane ba. Era jao. Tawda awmino mimi ye yazwengo madi ziyabene. Sani ingo akwin yaaruma. Tunabiu siyama diyao pjene. Wenyao logan ghewaare. Sae nga tuma ye sego tuma. Masan sikhewao. Tunabiu siyama diyao ye sidiha. Jena jen yuya jen. Tepe taago pjuzu lo jen. Anna diya kemwe si jen. Jema si lo jen. Saare dago gong sidhe kemwe sidhe sidhe di pjibido. Sae ma ari sidhi shibaare. Doda pjidonga pjikhebime. Doda ha asim pjimini bene. Anyotiya amoudiya ka le, doda ne du piyokwe dwara jao, tunabiyu siyama le, sanye siddha ha le, eri ingo yawshi labiro, luna go titwe jen, luna ye siddha gamo mo, pawenye gamo mo lo jao, makaone chenwi, anyotiya ha, piyokwe lo dwage waare. Shiyenzwe tunabiyu siddha da wenla kebiro, domya chugo lagao, sanigo lagao, anye ma piyuro bene, sanigo lao tuma ye siga, tenyo teyao shige waare. Tajao le lesa che mo go, Longwa lama kemene, kuku ne ataikan pshike yabhi, sani te kuku pshibhi suno, tomienju siti kaiba tija waari. Tudaba pjasiri elo, mimi malo lubao. Kuku diyao te tuba ta, lochen loba siro. Mimi malo lo tachin le taba siro. Tiro tige saago, sani go tawiro ati bivu lo la bilo timi, jodin ati bile me suin, pjatana ma shine mo. Tuma ha sani ye komni go, tasi gaane toyao kebiro. Shongengu lamire mimicholi uro, wenen de chuka sewende sa, lemi jija waare. Sani ingo alo kisane, naka tonga yabure suizien thongaro, sengu mnyanane patumen ti waare. Siyama waala, akone dwijin lo tine. Sani ye alo shongengu delare, sengu suizien thonga, alo kengane sijo nousa waare. Houde ma suizien, jama ko sani ne dwijin lo, oshi waare atema wa. Tuma ha, suizien thongye nauka laidwa biro, Suizien thunga uswa wendwabi. Tirumawe sani ka ludiyao gu sakawri pyoni baare. Do labiro mnao shibane guha. Do ee siziwe nijine. Mele inia chama mni baane roo. Sani ka suizien thun takha gu atam biwe. Tumpe wendara gu mati bene. Bidae bini yeka sakaw pyoni bime. Sani thunye shimaro. Ludiyao ma mshibao. Suizien thunha chao nong nong pjitwa ke biro. Ako? Ako? Padunya sekarang pion ni aley? Oh, padu mana mau pion bau? Ah, aku aley, aku we sekarang pion ni biro.
ऐडाली को आ योशिन तेरे सामने लो पिम्पियन सी डाने मुझे लीजें जी रहा ते हो डे नो टोगो दा योशिन में नालों ने सोमाती ला अब ये माँ सिंहले तेरे साथ जाऊंगी है और ढासुले लुलाली सिंह में लारे खामा तो आ पिप्पियां तले ठंगे मिलो सुजें ठंगोले और सुजें ऐसे डे कॉफी टिको लाओ लोबी बाला मिसुइ ने बुखार लाली नो तू ये आउ पे खामा लिए से मिबो शिविरो सिं ठाईली मलास बुने सिंगा ठाईले भी मिना करो मतामिया शिला बारे सिं ने मकाऊ ला मिना ले मतामिया ने सिं ये पसे का हाली डे चिमा टूसना रखो पिबो लाबिरो सिं ये कल ठाईगो डेसों डियो का नौ लें सोले दिलो कल ठाई लेंटे त्वाबिरो सिंगा ले पले लें ले चालो त्वाबारे सनीदा लम्ब में मुसोनो सिं सिं योंगो शाओ त्वाने स्वयं स्वया स्वयं रहो सही लगा हुए को पहन स्वयं तो आ बिरो अमले सही नुका अतंम हो पाओ आउटे का अम्यूद मीटियो ये अतंम पिबी ऐडी अतंम शिंगारो स्वयं ठुए बा टी देंगो सनीरो मचा बाओ कल दया नौ बियन ले मचा बने सनी ठुंगा सोले डाजा टवर टप्पे टेलेंजी पिने बारे सही ठाले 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 सनी ये तुरुए तंगो तुरुबे जावारे सिंगा ठेलने से ने कभी आगे आठाले भी सनिया सवे को कुबे शोला भी रो सनिये सवे का तामन सवे पिलो दा चिम्यान लम्याने लम्बीरो सोले ने नवा भाभी डाले पलोईले सिंगा ठेलने जाने नामले दलो मेले भी सनी पटमारो म्याना प्यादावारे पीमा सिंगा ने सुबह किने लोटारे तिदाकले ठाये ले कलराय चलाओगा मखेलो वास सही चिरुमा भें आउटे का सुजुन्यन्य पिने रागुरो सनीरोरे मतीबाओ शिवंगे ने गाओ टोंपे मिरो लुटियाओ पियोवे लावे सनी अखेनागो टाउडो में या खेने म्यूसुए सुरे लुंगे लिवा तुगा असारोंगा उके मोटोंडे अलोलो बिया भी उके मोटो मशीजे मा सनी गोवे लोबिया वारे सिया आ आउटे म सकाम ब्योवे सनिया अकेम्बिंग आने आउटे को पीसे चिलेरो आउटे अकेने मा मिगोरी को टुईया बारे वाया न्योने निले शाहरियो लुईया जसी जसी योंसु योंसु ने आमा भारे पिन्या ले सनिया सेमिशिवे ओमे ले बिरो लुई जागा सुईजे हा टूटे ला बिरो म्याना ले प्या बिरो प्यो यो शिने ताया ने लनाई रासिया ये वाया शोपिरा वाया शोपिरा बलो पिरा ले लिए से मिवो अपुई माले, लिए से मिवो जो आ साफ़ी डावा, सुई से ले लमियो ओले, भालू या मैं मती नीरो, ओ, फाइनेंस सारे डिबो जाबिरो मिगु डावा, कुदा ठुनो पियोवेन लाबिरो मिदा बुने निलो बो, टियो काले, मैं से को तो हाबिरो पिले डेले, चोरी का नया ने माम्यो डारो, शोपिले अनेरो मशीबाओ, थामी मे� चनो को रहें बिगड़े ठेका चोले बिगड़ा ठिमाची वाला हो देगा एमी यारो आबी दावे चो वाले सभी उठ रही नाइस रो सिंचाई आए पलूपी डाले गा ऐरा सनी रास याए सनी हां सब ब्योरो बे तू का निम्बू को ट्रेमी बाए निम्बू हां वन्य भवाने खलो सनी भीलो ठिमारे तू को रहेगा मैं एमी या अलोड को तो आलोड अकु अली मुहा तू को पनी बावी मई मासुरा वन्य भवा जाने येनो तवें टूरे म्योवा, शिवगे ने माँ सिंगो पहले लड़ाई ले आऊं चूड़ा रावे चिवारो, टूरे टियोटे बाव प्योइने लिए से मिलने के साथ पीड़ा बिरो, सिंगा सनी को निन्नगे लीने चीनी वाले, सनी को ऐंगा ले ऐं और ठेलने बिरो, शिवगे ने को सिंगो सनी का प्यांखो दावारे, सिने सकाप यो में लोडो फोन � सही अभी कार्य के यहाँ लो सही हो जाओ नहीं रे तीला शिमला रो मत यूरे को सही हाँ ऐ आते नलो ठेले नलो तो अभी रो प्यो में सकारी रो मत प्यो भी डॉबो सनी का ले सही गुरो नू मस्सा नहीं मिले शिवगे ने का ठट आगे बारे शिवगे पिंगो शोरो मा सही गु पियाले ची भी रो और सही अभी कार्य के यहाँ मिम्मी तुम्हारे योगा तुम्हारे पुटे द्वारा कहीं आवे चेतनी टिकोलों ठाबिरो
kau ni mana le? Cido aje bari. Seni itu ayah nama, apa orang ni cengeng biro, luri kah le, hubio tibio ni. Seni ha toga ni, kau ni ko wenchan le biro, tu ye bima le, luriyo tan le bi, tu ni putai cengo kanzai ya bi me, tu tadi mumi le bo. Apa ye ayu ni ka ramu tabiro, kau mau mulu de bini yang si lima bi, kau mama tu dia de mahbu sura, kanzai tishi lo tabi, ati ka nau jalo tua bari. Hei ka, main mau jenis rumah mau ni. Nah mau kah ni deh mau. Seni ya si deh mau tiga ni pi dua biro. Jualan ni masih be. Kau ni kah nauji mengu cilai do. Mana mau tu ni tadu jadu lunge tiaw. Mana kah bibi tiri ni sega pi rumah tu ye pesega jenah siapa. Tuku seni ya tekah mau memihu aw. Kulu, mana kah tekah mau le tibu jamu masih bu no. Rumah ni bi tiri. Kau sega mau jualan. Mau mana tiga mau jen boleh azu. Lego tau tau le demiang pi cunjung kah. Seni ye pujian lari lego tarigo, nengye sudah biro. Nadiya kanzah laya rane, semain pegane, menglarun day mau la kebari. Mia betul lego, sekarang mian lego. Tuma jenuh semisi, ati jaro mati nemo. Tu ye o lodonga, kasuzu kau ni gule, cawu ni puge buwari. Tapi me, erigo show tarie luria, aku jadi lunai mudre, cawu tak dano masih dewa. Apa ego dreami biro, apa ego yang shalu tu tersuka. Apa itu yang saya mahu? Nampi itu labi ro, yang saya kira. Wayang le sihku mahu kira, tanya mah saya kah miro. Yang ini mah luriau ka sauni bari. Tulu be mudah mah pi biro. Ali luka, lunge te poda cibi, kolong ale pobiyo thawa bari. Kusin, tete. Ha, mian le cengai be gua, ngah fungsi kira tulam ini. Hau deh pia, kemian fungsi dah mido alu, kemian kena komedia pi jual la. Ayah, kari awni le cugur mah mian alu pia. Hey, kau memang mau no? Mereka pemimpi mami ro testo opo segunia lah. Mereka dua buka. Ira mereka joshin wujud yang mami pida. Aku melu le mesono shocking saya doa mano. Mereka go thora demi awak. Robot hadum ho. Hey, biro ngaruah niyo no? Mesilo aku kenyang duga kemama cina bi. Cia lah tiga awak. Semua cini dua buang le siapa ni? Seni ye kau bima. Tercakar kariha toh lah piamau ni biro. Hey, mesil. Tini ama we kisah tu lagi kuah. Kau senyap le, malu ibu ya. Dah menglaru nabi. Tekaré curu wa kui dalih me. Curu tempat ni ya, kau dah me ya. Seni ko turu tempat tekaré niaga. Tahu jenih mobi jama api biro. Luye luje neva bi. Lego ni nama wa. Kala ma kago thagi api biro. Seni ha luya lujau jansa ya bi. Tu ye ledu ko ubi yo cija wa. Thago nenyaré cawu thabi ro. Cuci kene ya bi me. Seni garo mumu piba. Mida cakap lanjut lagi, tuju seni kotor jadi lor, tapi ni ka oh seni ni, kosen ni surat juga, asyik beli kaca tulabi. Tuju pade tapi otak ku sedo ma, beli pun punya mula bayar. Kamian lebi a, nyobain nyobi, jono dulu lebi on. Ah, mian le, tuju kani leh saya siang lu bawa. Tuju dah mian pakai lu le, asyik doa ma kamian tak ye mala. Oh, mian lor leh ni a hua. Kosen ni kami le asyik beli ku. Mencuiga suyu biro, tuan niwa si dire, pelan pelu korre, apaosa jadi ba. Ke, tiga ni suro, si kaliro pelan me, pola so, me tau deh tau bala, aje do matau deh lu matau cimu gua, segah biro deh lu, meu mejine, minu apa turu le? Kusin, aje biro deh malo, tuan ngah kau ngah mebiano, meu ngah tiga ni bo mesa biang me, ngah ne me ya, mencui, eh dah, ngah ye bola kau ngah jia. กูเส้นยี่เดี๋ยวนี่จะมองยังขมยานว่าเจ้ากูเชื่อหนุ่มเขาไปเนี่ยพารู้ตั้งชื่ออะไรไม่ไปจำมัวกว่าไม่ไปก็งาไปอุ้มยาช่วงกูตั้งกี่เดี๋ยวงาไม่ไปกูชามุดิลูตั้งมียาโรเล่ไม่เอาบัวกว่าปีโร่ไม่ไปทารุยาลุยซงตั้งลุยยาลาไปไม่ไปเนาะไม่ไปบัวกว่าสบินสบานเนี่ยลูกฮะอาญาป้ายาชิมอะไรเดี๋ยวขมารอขมยานี่ละไม่รับบัวอามาลี ตีจริงสูเฮ้ชีรามยาเจ้าชีรามลาวกว่าไม่ยาโรยุบละลายอยู่ตัวด่านเองสนิมยานาโกลีรอมโลเล็กกว่ามีอะไรบิดอสนิเย่กูมาจะกูกูปูเกลลาดโลแข่งซาเลียบีตัดดีเลโลพิดว่าเกี่ยวอะไรนักกูโตด่างกันเลยเส้นทางนี้บิดอเมื่อสุยเอ๋ทากาอเมียวมาตัวเย่หน้าจีเน่เมื่อสุยไปกูโจมีโรแกมพิไลบาร์เองแกเนี่ยก็เปลี่ยนโนมีโรเมื่อสุยเลือดเทกาเปล่งกูเปลี่ยนยูกา
seni kango, jaycha pilih bare. Lady ka puji kena ya bi, bahama matum ya nai mene. Seni ha, peci si go, nyashi nyu pilih biro, hongenega jayche, luhe doa ke bare. Tapi me tuga miamiro, lepian tenjung lebi. Teka jaylejo, lekene minane seni gale, komiro shongya bi mare. Pelinga pakon sango puyai doa biro, kanzani ara go, seni matiro bo. Ayo nema diluniya gobe tache ne biro. Seni ga tewen labi, nuga le jongwa obiro, seni kango, mobiyo yaycha piyamare. Seni ga le miyami, tuye kawne seni ye paigo, piyabiro taylai paare. Shailayde palinga, seni jogo tibiro, seni mpiyomao. Seni ga seni go tibiro, puji khanayare lenapane, piyanlue yame lodo, seni palinga seni kango, kwakane labiro tibare. Seni diyo jongwa biro, seni ha kango ayay khanayabime, Bahama ma pi dulu ba. Lui ye lete seni ye, lenepe ye yai cekada seni ye mana tibiro, caca ledo azi bari. Mesui ka pi labiro, tugu dahdenai kamiro, cinta ka seni ko tubu akuai shabiro. Seni ha mesui ko saji niya ka, mesui mianone ma seni lu mianu ba. Mianuin hape, nakaunga cenyai, tuari cedane, kematian yoyo pi ni de, apau tiaw ye mana aji ko miami bari. Ah, tuye mai. Jauhnya ni, doa apa jenis? Seni ye, baiko, tenjung cobi biro. Seni ya, segenap baiko sebiro. Kogo cobi lebi. Dada ka, baisi ka, lulu cima. Tu ye, lenepe cirahan ni, mesui mana ko, yaicha pilai bai. Mesui ya, tongne leja tanama. Tu ye, mesui dia ma. Seni ya, pengo mana ko, tu ya bai. Seni ya, puji cara nelayan juga, sanyong pilai biro. Tama ane soye, mayonai lao, kaimi lare juga. Sekarang ni petualang dua hari. Mui dua hari mesuha, ajar mule piao. Tama yoyo mui dua hari piao biro. Kango sekarang kabi, lule cabu jodoh hari. Ani mah seni ko tuya biro. Seni ha tu ko muka seni biro. Lete mana demiau ni ba? Ko seni tu, cuchunu muda bahani biha. Seni ye leka ache ko miao de biro. Dahgan thare leha, sih pinsuane jana hari. Aten suji ne mesuye oleh dama. Mesui dia, wujud na jaga kau yang cabi, si on tepat ko lene pika, cabi biabi lo. Seni tu, ngau dah ni tu eh, kekewa kusi. Tapi out ni ama, bungun ni leja tua biro, tercer nace tomi ni dalu tua wari. Seni kali jago minga caw tua biro, tu je sese pejan ni de jago kami, seni tu be lelaro. Caw me paya seni, pulu kirari ko tu ya bi, tu biad lo kan zalu tua ya wari. Jinau malo kemusiru ne ojinya obi, pietu lo tuabiro seni gale malai doa. Anenge caro ma teri wenabi, tetehi ma tuibi ni de thane leja tisau ni de mesuigo tuyaro, amiri de cutuah gebari. Tu belu lolai mi bale, tu go tu le babi ke mem tiroba. Mauji seni tu, sen balu lolai male, nempiu jango tibi mula. Mauji ga cugo tisa megerago, cugaro cilei jaro. Dojo onya ka luri shibare sure miyugu. Laila yameya. Tijero, maunji ka hokao maajang sumyide. Chano makhenaimu. Eri meimaajang, maunji ko ludaan lukera. Maunji tibi la. Nimyu ko masane. Ha, maamadabu nimyu. Menta da gua, menta da. Senji ka ro ludoha biro, mimi ya maji yuebene luda mige waare. Tegeren luda dama ka nimyu wa. Seni ha, Tu ye sedihu tinjau tinai piro, selai tu ma, tu go tu anemu segu dono cawi ma, piale tinjilu dua bari, kago piamau labi, miao kago wene kama, ngana i thuni bari, tijen seni ka, ngane sepi lusi jago, tu mati bau, siye lanjeli ma, luri yo, sega bini yo, taca kauri ba, nyalu ba, miao kago tu macuanya me, tilu re lango me piro, ni zilu tepe kala ma jigo thaya bi, ari lama ka tuanyo. Shengu nego shangnane tandu ma lanle shiwaare. Sani ariti ma tawarowe, pebe ma shire lanle tilane chowen miro, engli riha, bejien kebhi sautana jao. Anama shire ludiyago, tula lure lan homo ho melei baare. Hobi sura tiya roma, engo shabodwe, taniya ma kato shalaybi, biliyakon shire enega, sunyan tani chula biro, bian tilu tawaare. Tilu re engo le tuyawe, enshi ma malakabene shibiro, oo sanzan line, Tuhan, tegahku kau lagi do. Betul eh? Seni tu mah?
Kenapa dia jadi doh? Tegar juga pun nampari. Amiud mesti awak seni bi, jauh ikan masuk bini, tenten ni awak sahgu le, awak jauh nampari. Betul awak tujuan lo le. Jono okey mohon ni tujuan lo ba, jono tu dah ba. Kenapa niyo? Jauh jari kamaroh, luni awak cula bi, kuna ka amiud mesti tu ye api ye ba, api, dah. Api ni kau ni no? Kau mana dah ye? Luni kau ni me, segala macam kau muka. Tanah api macam tu ya, dua jalan api ye. Tapi pilihan mana go, pilihan awal api ya. Aku le api masih di mana, api lori dah wain mero, lobi ni baru. Eh, api le tiga api baru. Mereo ni kau ni lah. Mereo pobi lo ni kau ni. Tapi me api jauh no mati deh. Mati orang le, dah luah pomi dah lali. Jadi mati le, jadi tiap apa gua, tu dari yang sura. Jadi utah lo meja buka. Tuh apa tu lepi? Oh, tekarunga api tepi. Kumien dengi mema. Kumien dengi apa? Kumien dengi di dalam. Api apa itu? Cisu sangsau kita. Api yang mini magema. Saya meni jadi ni tapi dahali. Tiada tipe gua. Tuh apa cisu tidak balik gua. Api kuang jah si bisuin. Tahun dekong dale di mana dale be? Api kuang buat malu lewa api. Api muka kene sewuga tanah dale. Tuh apa itu? Apa yang kena jenah? Tu ye pihon malu, api ada dia kan asim hobi le, dekat dia kan sedih le. Tuah ini aku siang ni lah, tapi memang api ada siang ni lo. Amu mah api ada dia kan lo pih ni api ye, api dah panjang mesuain, amu ah siapa mah? Jangan so api ya, macam orang api dah macam tuwo, macam tuwo api, api pih deh cik sengo, awak ni yang ni mah turut tuh ye, api kan ni tenai yo, si deh gua, hobi, hari tenai ni turut sedih le me, umi acung kuli ka siapa, pon dong deh si, cakap lom biu cik sengo. Tiada luda sama, ada ni kriya tebiro. Apa yang pilih dah ni ma? Apa yang pilih cima? Tercari ni tung cah doa ni ma? Igu, air ni mesti kira apa yang ni? Sesi ni ni rahat aye. Apa yang ni? Apa? Doa aku usah pemi dah igu. Doa si dah ramah kau mau aye. Air dongga apa yang pilih bukan ni? Macam orang yang dah jenis apa yang ti ma igu? Aku lo tu ti doa ibu. Tu mesti hubu ya. Siapa ni ye kamu jang? Siapa ada si ni? Tegelang ada, mana leda gua? Api mali, luriya gu tami lejeng sura sini. Ni dah sesini ye ni lah gua. Api mete busro, api guza, padumya terdua le. Eh, api le era dua ni lah. Ali luga umya cuang gu, mondi naji ni lu pilih me. Tapi me tuwa api u aku semiru, duda kau pilih lu dah sura. Api jang tiri lu le pilih me. Ali ruang api padu ati begi dili. Tiri lu sano, mending aje anu besi lah. Ari ni ya, mana tu boleh tu sengi ni lara. Cuma ni mah, api ni sengi lor, memisi dia jauh ni. Umi aja orang sih, api tahu mesu dia jauh, pukir dia. Dah soal anu wa, duduk sama boh. Hau dah boh ya. Cina wa, duduk sama we. Atau entah ha, terus ni dia ni ane, malam makan ha, terlalu biro. Tapa ni awi cikah. Ari ni ya, show doa wari. Anu ga, dekawa mah, sih ni biro. Tuji mah boh ni, apoh dia upa bi, cakap biu terlalu ni ba. Aunu, tengah jam. Mengau tengah jam lo makan esni. Ngah mengau ngah tengah jam lo tambah haram hobi gua. Mengah ngah yang tu be. Aku emem yang mana lah aunu ya. Mengah luda sama be gua. Tiga gua mau nasi apa? Howde. Umi acuan gua tenan nipji kira. Cina be ya. Balu dah rale. Cina siwa ego pianja bi kolo aji lo. Cina gua sani bu gua. Luzo lumai piao. Tengah ni kere, adi lu jang, sian bilai dah. Jasa, ngah tenan ni pikir aje, meja apa pikir apa? Hahaha, hawa apa? Hari tenan malai, adan ni kriya ni ko tebiro, sian bilai dah. Angkaya leter, cina leter boh apa? Tapi me apa? Jika angkaya terdah beti me, cina terdah lo, ti mam hawa apa? Aunu, mengko me tebiro tenji me ni, tiki jeli ka, adui ka yusa kau ni gua, me bilai dia cina. Pain tu nasi, hari cina gu umi tu orang yang kuliah gu jari. Apa yang dia cina, nenek gu berpan aku. Ngapai ya tenaga, pain tu nasi cina gu. Tiada cina nyusah jem tu lah tiada pun. Luda kau sura, memem tiada pun. Tadi luda kau no lain pun gu. Apa yang dini pun, tu ye gu gu jele tegu adom aku. Hari mah pobi yo senua ni pun. Ibu gu, meja tu ye u lohu jero jez kau piora gu. Maro, duduk sama sekali pun juga. Mereka tapa ni aku, siapa tahu? Kalau jauh, ngah siapa mami? Sini, mereka ngah pobi jauh tercina. Ngah aku zani boh tegi ana. Mereka leceh suruh.
ตอนนี้เปียงโก้สนิทกับผู้มาตีเลยบีตู้เย่มาเจ้อะไรขึ้นยี่โก้สนิทสาวนี่กันจะว่าบีตู้เป็นเล็บว่าสาวเนี่ยอันดูตอนนี้โก้เป็นยังไงบีปอกเวจุลาเร่ตอนนี้เดี๋ยวจีจังฮาเปียงเนี่ยก็จะบีโร่สนิทเขาโมก้าจ่อเพี้ยโลตัววารีสนิทเย่ย่างเลยเดียวอันดูเชื่อว่าเร่โก้ช่วยตัววารีอาเก้าเลยเปียงลงลาวารี จิโร่มาวิโอเคมาทงาอันดูโก้กังไลบีโอเนียสลองเลี้ยจ้าตัววิอันดูเย่เลี้ยมาโรตเนโก้กันท้าเสียบอันดูเนโอเคมาโรดุยนิเสมาตเนโก้กันเลโก้โอเคมาทงาสู้กันโรท้าวิอันดูก้าลูเลวะนกูเลก้าเส้นสายหลังชีบีโรจากเงี้ยเอ็นี่เย่เชื่อไหมอามาจอดเอียร์โก้เทตุนโรท้าเฮียรามาท้าจ้าเส้นเย่เล่นหาตัวน่ะพีบีโรเส้นเย่เบเบลล่ะฮะเทนเดล่ามาเตนโรวะตัวฮะกับยากดีปีตัววิโร โอเคหมอช่วยปอกูเสียวนี่เลยอันดูโก้แก่เลยบีอันดูก้าให้ชูเลี้ยจ้าโลตัววายสนิยเป็นเอซีร่างเลยจีดไปหาอันดูเล็กโก้สองแก่ไล่เด็กเข้ามาจีดเขาโลอันดูเล็กเล็กเท่ากันแต่เนื้อหน้าบีสนิยอันดูโก้เล่นเล่นบีโร่แก่นี่วายตู้สีเทมาโดดอาพี่นี่บีเม่เจริญเล่นลมพี่บุโร่แต่ที่ทางนี่รับมาอันดูก้ากูเล่นเสียวมีโร่ที่ร่างเลยสีดโลลดตัวร่างเลยสีวายอันดูด้วยกูดูแก่หาทั้งมาหน้าบีโร่ เส้นนวลเนี่ยมาตั้งแต่ลูกเส้นจะตัวกันเนี่ยพี่บีโร่ตั้งแต่กูตัวก็ยาตัวเบี้ยมาเลยตั้งแต่กูชิวก้าลูเล่ทาราบีโร่ตัวกูเทคแกมบ์พี่นี่เลยเส้นเอจงชิยากูมองผิวชาลีบาร์เลยมีจ้าจิตจ้าเส้นเอเวนนวลตัวเส้นเอขันไล่ยาบีโร่เส้นเอฮะแลนทัวร์ลูตัวบีโร่ตายยังเส้นตัวละกูมีนี่ก้าตั้งแต่เมื่อนวลบีสุระโอเคหมอทงกังกังตีเลยบาร์เลยเส้นเอสีกูพี่ตัวบีโร่ที่เชี่ยมาอันดูก้าลูเล่ทาบีเจนสุระ เจ้าบีโร่ตั้งแต่ทัวร์ลาวีจีเซงก้าอาตาเนโก้เนี่ยมีโอเคแค่ไหนยาบีโร่อันดูว่ายาเป็นเลมังโก้เบเบเลวานีเจียงเย่สู้กันลาบีโร่แล้วฮะทงเย่ตัวบีมาแค่ไม่ยันไหนเนี่ยวันนี้น่าจะตั้งแต่กูเลยกลายเป็นส่วนมีชีวิตแล้วตั้งแต่ก้าเจมี่โม่เปลี่ยนจากตัวบีโร่แต่ก้าว่ามาเชื่อหรือเชื่อเราบ้างไหมเชื่อตัวมันที่ก้าข้างซ้อนลาบีโร่ตัวเย่เลยเทม่าพิสูจน์ได้เลยกูเลยกลายหรือว่า กวางดูขมยาทะเลน้อฉันเอากูพี่อะไรไม่น้อเชื่อเรื่องนี้ดูปลาลากีรักกันเอเยลูจีเนียวเน่สิ่งติดใจเน่คุยมาเต็มสบอสันนิยาตู้พี่กูเชิงเวนิกาหมอจีบีโร่แต่ตู้ดูลีเน่อภิสันนิอาลุปีดาวาบีอภิปีบัวอภิคันไลบานอตายเอพี่มาพี่อะไรมาตั้งอาศัยอยู่แล้วดีลูพี่อะไรอภิอ่ะไปลูพี่อะไรตายเอภิไม่จีบผู้ มาทำมันตียังไม่กว่าสั่นเลยปีดาวาบีพี่เจ้าหน้าบอกว่าเลยปีดาวาบีอาลุงก็เกณฑ์มาเยอะแล้วมาบ้าพี่เอโอเคหมอทว่าอันนู้นก็จีบีโร่ที่กองทุ่ดเด็ดมาเจ้าดาวเด็ดอ่ะที่กองตู้เพิ่มมาเปล่าตู้เจ้าหน้ารู้กูสนิทชัวร์ตอนนั้นเนี่ยพี่เด็กไม่เปลี่ยนผมมีเจ้าหน้ากูพี่เด็กไม่เนี่ยบ้าเจ้าหน้ารู้เพิ่มยามาบ้าเจ้าหน้ารู้เนเน่เลยน่าจะตัวเลยเปล่าเจมี่ไลน์ขมยาที่รู้เขยามาบ้า สานีบุตรเอ๋กวางดูเน่เส้นเดินสายเลยรัวขมยาลูกมีตาสูและสาวชีบุตรเจนี่กีระเต็นสาตรีชีราเจ้าอันนี้จังงมันเล่าไปเน่ตู้กว่าขมยาลูตาเปล่าที่เจนที่นี่มาเต็มโพชีบาร์เลยสุบีเส้นเลียลาบีเจ้าจ้าลูเจ้าลูไล่ลากีระจำไม่เอ้าคุณลูกพี่ตัวหนามีโนเจ้าลูเส้นก้าวมากุศลนี่ช่วยเส้นกูคุณลูกบากุศลนี่เย่คุณลูกบาร์เลยเส้นเย่ลูโลกามาลูรีฮะโดดาโลบาร์เลยเส้นมาหนีจ้าลาบี เส้นเอชมีตรียาลาโลโกโลโกอันนี้ยังยุ่งกันเอาไว้เจ๊จีดูเต็มอะไรกว่าฮะมันพี่ไม่พี่อยากตู้เส้นของตัวมาพี่เลยไหมเก๋ๆๆนี่เสียก็ไม่ต้องใช้ยาสูเก๋ๆบ้างเปล่าจันจันเราตั้งอยู่เก๋ๆบ้างเปล่าตู้ตู้มันเตี้ยลูบีบ้างเปล่าโอเคหมอทงโก้ตัวมันทุยก็เส้นนี้มันมีอย่างเลือดแพ้ก็เลือดที่ขึ้นไหลไปรอไอ้เลือดที่ก็ตู้เย่เลือดไหนไปจุ่ยไปรอขึ้นไหลไปเลยเส้น กูสันนี่มีมีอยู่ยูใส่ปีบานอ่ะพี่พี่อะไรตู้พี่เนี่ยตู้สุดอ่ะไปรอดลูกแม่สุดอ่ะมันดีเดียวใส่ชาวกูสันนี่สกัดเรื่องมันเบี้ยวบ้างเนี่ยกูใส่ยองตัวชาวแม่เนาะใส่ยองชาวเองกูสันนี่มันตียาวกูมันตีจริงได้บ่ใส่เนี่ยจริงได้บ่เลยจะไปไม่เลยกูมันเนี่ยยาวหรือสุดอ่ะกูตีนี่เลยตัวหนึ่งอาสิมันลานี่เนาะอาสิมันลานี่งามันลาบุเนาะตัวตัวเนาะกูสันนี่กูสันนี่ตีจ้าวบ่พารีเบี้ยวเนี่ยเลยตา
Ta, ma biar wanita ye. Aku sayang Amiru pun meno. Hukum mana biu? Biu tahu lakon ye. Ta, ta ma doa jemu. Mau dah dah ye. Kusani, tadi cahau. Seni go, tadi bini ya biro. Teruriya seni go, tiga ni ma, kayaun caca, pini helu, china wa. Seni ye pesega, turi sija la biro. Ah, cino melon ni, mami yaro. Cino, si piang piang ni, tiga ni piya. Kusani, kusani, piya ayam piu ni no. Mereka itu sija hingga singa piony biro, singe tanah malai, tuhye suni lo niwai. Atau seni dia pinswa suni yami, nausong cinga ni kelo lahir wami. Seni ko uke mautonga lau cinga kenda pibiro, piyang dia tengah, sirena tuma semua sahere uke mautonga, tapi ko tiroma, sirena tuma kongjizua, imeta ye ciba nalo, nale tabo bao, tawi ka shami wai. Ta. Piau ayam biu lino, pi, si, ceno, piau zaju biva, ceno, lai su biha si, kosni, si su bi meno, naga lai su no, bohjan terane kesami, bohjan, terane kesami, teman terane kesami, teman terane kesami, tangan terane kesami, tangan. Tangan terane, ke, nausu malo, asun daya masunai no ini, seni tua, ada suni aga, atten piolo dua wari, sugan thari, ukuman tuye leduya, piol kuilo dua wari, tahe, api cide tahe ya, api rune tu, tah, caca mani leya wala tahe, huh, ukuman tuha, tali ye langu ciga ngone bi, tali ye huninga. Pegu lima dua hari sulaloh, mesti jawab. Si malo, mesti ini jaga. Si nema cikgu ini biro, toma nuya, tuju ye pegu memihye dulu, mana lumi bari. Eri si ma tuju ye letepega, si ye letepegu, cina yuya swa sugeng thami ye sulaloh, tu teripu mi bari. Si ye mewi bari, mesti ini. Perita ini nasing kiare selanli aro, sa itu sonyo si ta thare, temalo naugai ma niwi sura selanli be pibari. Okay, wah, selebih itu le, aku lumiu sewen sahaya selain itu tinsel bibu si raja, semua nasin abi jawab dia, peridamnya alumeh, si china jen koi jama jenep jizom itu, si mana lah bamiya, tuh deh jiwa jawab si dia.